Atu na zaṭem can tiang Bawipa nih vawlei cungah nunnak tlonlen khawhnak a kan zaangfah caah Bawipa min thiang thang rat si ko seh. America an ummi hi mi thluachuak kan si i vawlei cungah ram ah tampi a khul ka tlawng i ramdang kan phan cio ko nain American hi number one kan si. Keimah hmuh ning ah Australia pahnihnak kan si, a dang Europe vialte an i tluk dih. I atu ah hin zoh u law Kawlram ah khin va um selaw zeitluk in dah kan lungre theih hnga. Kan i Thlantlang hoi hna cu inn an duah dih. Kan inn zong an duah dih. Kan nu le kan pa mitthli an vakvai dih. A kenkip ah Kawlram ah tikhin an kan tuah. Kawlram ah um ve selaw kan lungre thei tuk hnga. Ukraine kong kan zoh, Israel kong kan zoh, vawleipi hi thawngpang ṭha um ti lo. Dubai hrawnghrang khi ka kal lengmang nak si kaw nizan na hrawnghrang a tlungmi kha zoh hmanh. Kha Pathian nih tuah lo nih dah tuah lai. Khi tluk mirum khua Europe vialte vacation ka khan kalnak si aw. An khualipi ah tili luang ko cu. Moro vialte fen dih ko. Cu lakah cun kan nih hi America ah nuam tein kan tlung. Sertu Pathian hi a hlei in thangṭhat ding kan si ka ti American pawl hi. An Europe lei te hna kan va kal tikah khin mu Khrihfabu te hna khi Sweden hrawnghrang hna cu Khrihfabu lian bik nih an ka sawm i member 80 an si ku cu. Kan nih American hi mu kan hei rum khawh ning khi te khin Bawipa nih kan zaangfah. Cucaah cun hika ram chung kan nunnak ah hin Pathian loin tlonlen ngam ding si lo. Pathian loin ṭhutdir ngam ding si lo. Ralring tein kan um lai i Pathian duhning te zong kan nun awk si. Kanmah duh paoh in tlon ding si lo. Pathian fa kan si. Cucaah tuzan zong ah hin a har ngaingaimi kan cawng ṭhan lai le minung nih hin ngaihthiam nun a neimi kan kawl hna le kanmah nih ngaihthiam nun neih i thluachuah co kan i tim lo. Bawipa Jesuh Khrih nih cross ah vailamtah cung kan sualnak vialte kan ngaihthiam ning kha a fak tuk. Fawi te le kan tuah lo. Man cikcek in Jerusalem tual ah an hren i cawtum hrem in an hrem cu te. Na keng ah fung tuk hmanh na celh ṭung lo. Breakfast ei lo hmanh na celh ṭung lo. A kut ah hling an khenh, thir an khenh. A ke an khenh rih, a lu ah lingchin an chin an nam chih rih. Cu tluk fak cun vailamtah cungah a hnak ah Rom ralkap patlang tlang nih thir fei in thaw an sawh ti le hei thi a chuak. Nangmah le keimah vancung kan kainak dingah Gethsemane dum ah a rianhrang a ṭuan ruangah si lo an thah dingmi an hrem dingmi a ṭih tuknak ah hin a thlan i thidor bantukin a tla ti. A sel hi tam tuk a ca ca a celh lo tuk cu. A thlarau in a tuar, thinlung in tuar, taksa in a tuar. Cu tluk fak cun an kan ngaihthiam i Bible ah tampi kan hmuh. Paul zong nih a kan cawnpiak. Keimah nih kan ngaihthiam hna bantuk in nan sualnak i ngaithiam u. Kan dawt tuk hna cross ah ka nunnak ka pek bantuk in nan i daw lai a kan ti. Laimi mi piangthar tampi ka zoh hna tikah keimah hrimhrim zong a hlan ah khuachia ṭhawl khawhnak power Bawipa nih a ka zaangfah. Mizaw dam zu ding in a thleng. Miracle tampi a tlung nain nuhrinnak in mipuar ka rak si. Ngaihthiam nun ka nei bak lo. Tuchan evangelist tampi ka zoh hna ngaihthiam nun nei lo. Pastor tampi ka zoh hna ngaihthiam nun nei lo. Ngaihthiam nun te hi nei usih law nu le va i ṭhen timi um lai lo. Khrihfabu i kuai hmal ti um lai lo. Thluachuah mi kan thiam lo. Vancung pennak cu thumi ro thil ti le kan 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 hon nolh tikah kan kan cawn te lai. Mi ngaihthiamnak phen ah khan thluachuah a ngan taktak mi cu. A hmemi te ngaihthiam a fawi tuk, a ngan pi ngaihthiamnak hmun ah khin thluachuah a ngan tuk. Cucaah ni zan ah mi cungah ṭhatnak na tuah khawh ṭung lo cu ṭhatlonak tuah hlah. Na cei lai ka ti kha. Na zul lai ka ti kha. Mi cungah dawtnak na tuah khawh ṭung lo cun lungfahnak tuah hlah. Na nupi cung zongah, na va cung zongah, Khrihfabu zongah, aho cung zongah ṭhatnak na tuah khawh ṭung lo ṭhatlonak tuah hlah. Mi lungfahter cei ko in ka tei ti nai ruah. A sung cikcek mi na si nai thei lo. Pathian hmai teitu si duh ahcun minung hmai sung lengmang hau te. Fawi ṭung lo. Cucaah vailamtah cungah Bawipa nih kan sual kan ngaihthiam zoh law. Fa pahnih na nei lai i ngaihthiam nun a nei tukmi na fapa nih an lawmhter bak lai. Ngaihthiam nun nei lomi puar bak mi nih khan hi ka fa cu a puar tuk ee, nu le pa zong kan hro cia kan ṭih lo ee na lung an fahter bak cu. Cu nupi ṭhit ding zongah toidor nun ngei thiam nun neimi kan duh hna va neih ding zongah mi ṭha mi kan kawl hna cu. Jesuh cawnpiaknak kha bantuk si lo. Ngaihthiam nun neimi kawl hna hlah, nangmah hi ngaihthiam nun neimi si i zuam ti si cu. Miding kawl hna hlah nangmah ding. Mi cungah ṭhatlonak tuah hlah, mi lungfahter hlah, lungzum chuih na cei lai timi si cu. Curuangah Roma ngan pali relnak panga ahcun sihmanhsehlaw rianṭuannak si loin zumhnak tu a ngeimi nih cun Pathian nih a sualmi cu a sual lo ah a chiah tiah a zumh i cu a zumhnak cu Pathian nih amah he remnak ca a lakpiakmi si ti. Ahohmanh nih dinfelnak in Pathian lung kan tong kho lo. Vancung kainak ding ah hin tuahsernak ngamu fang kha zong ai tel lo i vailamtah cungah Jesuh nih ka sualnak vialte ka leiba a ka champiak dih, a ka ngaihthiam ti kan van zumh bak ah khin Pathian thinlung ah khin midam kan rak si cang. Cuacun hika zong ah hin Pathian nih a sualmi pa cu a sual lo tiah a chiah i cu a zumhnak cu Pathian nih amah he remnak ca a lakpiakmi te cu si ti. Pathian nih rianṭuannak tel loin miding bantuk ah a cohlanmi pa aa lawmhnak kong David nih a rak chim David nih a rak chim tikah hin hi pei a sullam a chim duhmi cu a si cu Pathian nih rianṭuannak tel loin a ngaihthiam i a sualnak a khuhpiakmi pa cu a vaa lawm dah. Pathian nih sualnak tuahmi pa a sual lo ah a relpiakmi pa cu a vaa lawm dah ti. Hi tluk kan sual na riureu i kan thazaang le kan fimnak tel loin minung le Pathian ai rem kho ti lomi hell tla ding vialte Jesuh nih cross ah Bawi Pathian nih a fapa Jesuh in remnak a kan ser. Kan Pathian i tuak law vawlei cungah cun a sualmi nih a sual lomi kan va rem hna cu mu. Ani cu selo cu a sual bakmi amah muisam keng i sermi minung hell ta ding kha kaw a fapa Jesuh Khrih in vailam ah remnak kan serpiak cu. Cu a zummi paohpaoh cu zungzal nunnak an ngei tiah Baibal ah cawk lo kan hmuh tampi kan hmuh. Hlan ah cun phung le um phung le um Gentile mi nan si ca le nan sual ruangah thlarau len thimi nan rak si ti. Kan taksa cu thi lo nain thlarau len nan rak thi ti. Kolosa ngan pahnih a thum ah. Sihmanhsehlaw tu cu Khrih Khrih sinah Pathian nih nunter cang hna. Jesuh Khrih a zummi paoh Pathian nih kan nunter. A thihnak cu Muslim ca zongah Buddha ta ca zong si ko nain a zummi lawng nih kan co lai. Le hika zawn ah van timi cu Pathian nih kan sualnak vialte a kan ngaihthiam a ti. Jesuh Khrih a zummi paoh hell tlaknak ding kan sualnak an ngaihthiam dih. Pianthar hnu i sualnak tuah cu hell tlaknak si lo. Nun chungah zun ṭhan. Kan leiba ṭialnak cauk cu a chung i upadi vialte he kan a hrawh dih cang i vailam tahnak cung i an khenchihnak thawng khan kanmah dawntu si ti lo dingin a hlonh a ti. Kan sualnak leiba hell tlaknak ding leiba vialte kha Bawipa Jesuh nih a thisen a kan champiak dih. Atu nai ah Bible ca kan rel piak bantuk khan mu Korin kuat khat ang an paruk a hme hlei kua kul ah a relmi khi si. Pakulnak zawn ah khan aman in cawkmi nan si. Cucaah nan pum cu Pathian sunparnak ca uh ti hmang uh ti. Bia ṭhalo chimnak ah hi a ti lo. Kuak zuknak ah zudinnak ah ti lo. Nan pum nan body a ningpin amah Pathian sunparnak ca hmang uh ti. Vailamtah cungah kan sual leiba vialte kan champiak hika ni. Sual leiba champiak timi cu na theih ko cu te. Hika hin pizza maw zeidah McDonald maw ka order la le credit card in leiba ka pek dih eh a bill ka pek dih cang la. Thimani ka pek lai ra lai kan ka lak lai kan ka chiah lai. Kha ei neu ti ning law khoi aman va pe ning ti awk ṭhat tung law. Keimah nih ka pek dih cangmi si na pek ti la pek awk ṭha lo te. Cross ah vailamtah cungah kan sual leiba vialte a kan champiak dih cang so cham ve nga lo te. Zumhnak in cohlan lawng pei si ko cu. Bawipa kai lawm tuk ee hell tla dingmi zungzal nunnak na ka coter ee. Tahchunhnak pakhat ka la ṭhan lai. Example ah Thantlang ah ken inn hmai pa tangka ting nga ka bat hnga. Ka cham khawh lo tikah India ram ah ka kal i kuli ka va ṭuan i hlan lio ahcun telephone zong kan nei lo, a langtlang zong chawnh khawh si lo. Kum thum kum li ka um i malaria zawtnak hong tlung cang. Ka ṭih cemmi cu kan inn hmai pa lei va cham ding ka ṭih tuk cang. Kan nu nih a ka ngai ka ngai ve ko ka fale in ka ngai. Asinain ka thinlung a zaw peng. Zeiruangah ka leiba bik ruah tikah. Thaizing ah inn leng chuah zong ka ngamh ti lo. Kan nu nih innpa chakthlang zong nih ngai lai. Leng kan chuak tuah lai, laphak ti kan ding lai ti. No, ka duh lo. Ziah mi leng chuan duh lo kan nu, kan pa a ka ti lai cu. Ziah kan inn hmai pa ka kawipa tinga ka bat mi cu ka cham kho ṭung lo. Amah lei va chamnak dingah kuli ka va ṭuan i tu tiang pakhat man fangkhat man ka mu lo mi zeitin dah amai ka khah ṭung lai lo ka ti. Ka kan pu nih kan nu nih ai thawh i e ka dawt kan pa na kal ka khan pei ka lungre thei tuk cang i Malaysia na pu Thim Lian kha tangka tinga ka rak cah cang i a sau tuk cang na kal ka bak khan cang ka rak cham diam cang cu a van ka ti cu tuak hmanh kai lom khawh ning cu ka ṭih cemmi hna chun cun kut ka va tlaih cang hna nan dam maw ka ti hnga ka ti cang hna Malaysia ka pu Thim Lian kha ka pu ṭha pa na dam maw ka chawnh cang. Cu bantuk cun a luan ciami kum thong hnih le something lio ah vailamtah cungah cross ah amah mui samkeng in sermi minung vialte hi hrinmi minung vialte hi cross ah kan sual leiba vialte a kan champiak dih cang. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Cham ning kan nei lo kan nih cu Bawipa kan i lawm tuk ti lawng tang ko cu te. Cucu na zum ahcun vancung na kai ko lai. Ah, Jesuh Pathian fa si lo. Minung si ko ti ca na duh ahcun ngaihthiam khawh lomi sualnak cu zum lo sual zeitik hmanh ngaihthiam khawh si lo. A dang sualnak vialte ngaihthiam khawh dih si. Asan zum lo sual ngaihthiam khawh si lo. He tlaknak si ko. Kha ca khan kan sual leiva vialte kan champi i a kan ngaihthiam dih. Khrihfabu ai ngaithiam ding kan si. Ve aw, mi ngaihthiam hi har tuk nan aw. Kan nih pawl hna hi kan ṭah bu mi kan ngaihthiam mi hna tam tuk. Ka nupi has ka nupi le hasian hasia zong kha ṭap lak te han ṭhut hna cu. Mi puar bak kan si vawlei fawi ti cu. Nemam nemam thluachuah bantuk cang lai ti ka theih. Let lo tein kan um cu kan tei cikcek hna an ti. Bawipa nih an cungah tluntermi thil cu khuaruahhar si ko cu. Let lo timi an ca ṭihnung ngai mi cu aw. Kanmah lehlam ka vantawng Bawipa nih kan cawisan cang cu kha. Mi ngaihthiam zoh law. Mi a ngaithiam lengmang mi nih kan co dingmi thluachuah cu aho pakhat zong ngaithiam bal lomi nih zeihmanh a co bal lai lo. Phung si lo te. Cu hmanh ah khitia te sualnak ngaihthiam al tuk te. A lianpi sualnak ngaihthiam cu a thluachuah ngan tuk te. A cheu nu le pa si tuak u. Mah pommi nupi man a ngaithiam kho lomi ai Amah pommi va a ngaithiam kho lomi ka lawng nal a nga lo te. Na chungchuak na fale man hi ngaihthiam an hauhnak caan tam tuk. Na pommi na va man ngaihthiam hauh caan tam tuk minung dawn si ve cu. Na nupi man na ngaihthiam kho lo ahcun hell ah na tla la tinak si lo. Nun tam tuk na cawn dih hau tinak si cu. Innpa chakthlang na ngaithiam kho hna lo. Khrihfabu na ngaithiam kho hna lo. Hodah cei na na cei ko. Cu ruangah mi ngaihthiam cu a thluachuah ngan tuk. Ngaihthiamnak nih luatnak a hmuhter. Pakhat Australia pakhat nu cu na phungchim ka ngai peng a ti. Hotel tampi ah khin manager ka ṭuan ti. Mirang holh thiam mi si kan i hmu bal lo. Malaysia ah ka ṭa le a nupi le fale ka lak hna i an hong phan cu ka ṭa nih zu a ka hnawh a ka buai hnawh. Ka celh ti lo i nangmah pa hi Malaysia kan lak na nupi le fale kan lak hna kan cawmken dih hna hi bu an maw zu na ka ri hnawh na ka buai hnawh ka ti ti cu ka u hi hin maw rawl na va ul ve hin maw biakinn ah na va kal Bible ca na rel thla na cam lam ve na ṭa pa zuri man a ka ngaithiam kho lo mi pa hi a ka ti ti cu ka thin han a zual ding i thi kai tim ti. A cheu cu a pulpit cungah hin aw cu kha bang hin ṭai su kan dir nan aw ai kan nupi he kan ngaithiam kho hna lo kan innpa chakthlam kan ngaithiam kho hna lo cu nih cun Pathian sunparnak langhter ding ceih ceih hlah ngaihthiam nun tam tuk nun cawn dih na hau cu nu cu na phungchim hi ka ngai deuh deuh hotel ah hin rian ka ṭuan ka ngaih peng ti cu aw A cu ka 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 ṭapa le a nupi cu dong an cung i sualnak pa ka nei lo cu ka ngaihchiat cel lo hin ka khup kai bil le maw ka ṭa ka ngaithiam ko keimah palh si ka va ti khawh ti cu cuti ka ti tlawmpal zarh ni ah ngaihthiamnak power a ṭhawn khawh ning na timi hi an nupa bakin crusade ti maw ka ti an vai thleng le ka ka ṭa pa pa zong zuai phiat ti cu tuak hmanh cu tluk cun ngaihthiamnak power hi ṭhawng cu ve aw Cei cikcek te nan kan ṭhuat i kan i ngaihthiam hna hin nan van ṭha nan kan i ngaihthiam ahcun nan cak ṭhi tuk kan in len ahcun nan van ṭha cu. Bawipa Bible ca ka rel te lai mu. Mi piangthar Bawipa a duhmi dingfel pawl kan ngaih a kan chiattertu hi mi vanchia bak. Bawipa nih ka lehrulh hna lai. Lehrulh hna hlah u, keimah nih keimah rian a si ti Bible nih. A ka dohtu pawl hi zaangfak an si. An rawk ning a fak tuk. Kei cu ka ti ko piat bak in. Du le thei dih ko hna seh. Ka do duh hlah u, lungchui nan lo lak ti. Kan let ṭung hna la lo le Pathian nih an leh hna tikah cun nan i cawk la lo ka ti. Kanmah Maryland DC ah khin Washington DC Maryland vialte a kan uktu Susi manager pa am cu. Susi dawr ka rak tu lio Pathian rian ka ṭuan hlan ah ka dawr kha a ṭhami si. Cunglei company California in vice president nih president nih a ka pekmi si. Ani Maryland ah ani kha motor ka te nan pekmi si. Mirang cu thiam mi fim bak si. Amah nih a ka pekmi si lo tikah dawr kha hna ka hnawh a ka buai ning ka suci hna puruk ti hna buruk ti hna hlonh cang cu kha. Leh ti le tangka tam tuk sung ding ka si. A ka ting kula cu ka a thluak si cu. Kanmah DC pawl vialte kan nge kan chiatter dih ka cel lo tuk ah hin mot ve ah khin sushi bar tangah ka khuk kai bil le bawipa hi tluk ka lung a fater tu hi a rawl zong ka khaman ke bal lo hna zong ka hnawh bal lo a hong i a ka buai hnawh zungzal mi ka cel bak lo a ka dawt kho i ka dawt kho ve na hnga ka mualpho na hnga lo ka zaangfah ka thin tawi tuk fawn bawipa ka ti kan nupa in kan khuk kan i bil thla kan cam ka ti mi cu hi bantuk mi ṭhalo hi cu mi van chian si bawipa na lehrulh hna la ka ti let lo in ing ko si ka ti thla riat a van luan bak ah Tidim pa dawr a pek. Dawr ṭha si tikah Tidim pa kha corruption a tuah i tangka hal cah khan thongkua check an ṭial le pek. Tikah kanmah Laimi bantuk sawh kan hong le a va kal le dawr kan pekmi na ṭuanmi ka lungtling na dawr kan ting la ti cu aw. Tidim pa nih le thinhang ve le hi bantuk minung hi hon po mi ṭhatnak a hmu lomi sual lang lo te kawl peng khoi ti le California zung chaw telephone an chawnh. Hi ka in an kan chiahpiakmi manager pa si bantuk dah si. A hong i kan sualnak kan kawl zungzal a buai zungzal. Hi dawr zong hi kan ting lai ka ti. A ka peknak thla thum lawng sari thong kua ka pek. Nan ka zum lo cun check hi zo hi tina. A tialnak check ta ngai tial mi khi mu. Zein ti. Na motor kha khan rak dirter law tuchun na rian kin phuan ti. Bia zong a hal lo pa man tuah lo. Manager khi tluk i DC lian mi a kan uktu pa khi a taro in thu cu. Tuak hmanh law mi lungfahter te hna hi ti lungzum chuih na cei lai. Ka tei rua na ti, hi ka in a mitthli na thlak, ka tei cikcek na ti. Kum nga kum ruk na fasual ina kan zul lai. Nai mui cawk lai lo. A cheu cu kan sualnak bang an lehrul lo tu na ti cu lehrul hme te na thei lo mi ci lehrul le rul lo hman. Van chiat mi na rel cu. Khawng kan ton lomi vialte hi van chiat si lo na rak tuhmi thlaici lawng ti su Kha ca khan hika zawn ah hin mi ngaihthiam cu chim fawi te, ngeih fawi te, ai a tuah taktak har tuk cu. Cutikah cun nannih zong ka hi bantuk thawngṭha ka chimnak poah ah hin ka kal hnu ah Pathian nih a ka hman caah hin ka kal hnu ah a taktak in ra zungzal. Ngaihthiam nun na neih khawhnak dingah Pathian nih na nupi ngaihthiam hau na tuah lai i na ngaihthiam lo cun caminpuai na sung colh. Tanghra awng hlah lo si fa tang tang hlei tang thum tang hlei khat kai kho lai. Citizenship na phit tikah awng hlah lo zeitikah me citizen na si khawh lai. Ngaihthiam ding an pek na ngaihthiam lo camipuai na sung peng. Na nupi ṭhat lo selo na va ṭhat lo selo hi ka fapa a piang thar ko nain ngaihthiam nun nei lo hi ti thei ca Bawipa ngaihthiam nun ka neih khawh nakhnga tiah thla na cam ngaihthiam ding an pek na ngaithiam lo camipuai na sung. Cha chairman kha ngaihthiam nun a nei lomi mi piangthar hei si selaw pastor nih khan ah cha chairman na kan hruai ning hi ah nangmah duh paoh na tuah thatin tuah an ti la chaw e hi ka pastor hmangin ngaihthiam nun Bawipa nih a ka cawnter cang hi ti na thei lo i kai phuak la ti phun nu ma cun campui na sung cang cu kha. Norway khual ka tlawnnak ah minu pakhat nih rawlhrawn a ka kawh. Sazapa ka mang na ka leh piak kho hnga maw ti le mang cu ka let bal lo cu aw. Asinain Pathian a herh ah mang a ka lehter cu mak ngai vi cu. Ka mang ah hin Hakha caminpuai ka phit i tanghra ka awn bak mi ka khung ka khung number zong ka theih peng ko mi kha. Tanghra ka phi le ka awng kho bal lo ka sung peng ti cu aw. Zeitla sullam si hnga ti. Hong ka leh piak ti cu. Na mang cu a leh fawi tuk ne ai ka ti. Zeitin le si ti le. Pathian in dawt tuk mi piangthar na si hlasak zong na thiam. Ngaihthiam ding an pek, na ngaithiam bal hna lo. Camin puai na sung peng. Dawt ding an pek, na daw lo. Si ko lo maw ka ti le. A tap ko. Aw, rianṭuannak ding ah mi ngaihthiam ding an um i ka ngaithiam kho hna lo. Kan pa hmanh pek ka ngaihthiam khawh lo cu ka piangthar ko ti. Aw, khakha na awl hlan lo cu tang hla na sung peng tinak si ka ti. Ka mang ah pa kai duh lengmang le kai thang le ka thinhang tuk ti. Zeitla sullam si hnga ti le a le ol tu hoi ai e ka ti. Pathian nakin tangka na duh deuh ko lo maw ka ti le ai ruat le eh ka duh deuh ko ti. Inn ṭha lo ṭha na duh deuh ko lo maw ti ka duh deuh ti hlawhhlang na si nangmah hi ka ti. Pathian nakin duh deuh mi nei duh nei khawh si lo. Ṭha tein na ruat lo cu aw vanpi hi a ser cu vulei hi a ser dih mi ah hi Pathian ngaite pakhatnak chia lo tangka pakhatnak chia in chia hi ruangah dot vulei sal kan sinak si cu. Pathian hi pakhatnak a chia lo pakhatnak kan chia ve lai panganak a chia lo panganak kan chia ve lai na cei ko lai cu. Cucaah cun Hakha in ka minu pakhat nih ee siapa ka mang hi ka thinphang ko ka thi ko lai tiah ka ruah ko ti. Ca van ka kuat lengmang le kha na mang cu ka menh lo le hi caan van ṭial lo ka rak rel le kan leh piak la ka ti le. Amang ca van ṭial le ka zoh le na mang i thihnak mang si lo nai hrawng rangah tangka kong ah lungre theihnak fak tuk na ngei ka ti le aze ka mang ah pei tangka kong ah pei ka lungre a thei tuk mi um cu ti cu Pathian nih mang le khawhnak an pek ti Joseph kha zohhmanh mang le thiam tian chuak lo kho keimah mang le kan nu mang le bang hi cu ka lem hi ai lui kho lo bu pan ek zangfah ca mu ka kha ka thiam ti zong ka ti fawn lo Joseph kha a herh caan paoh mang a lehter Pathian fadawt kan si a herh caan ah mi zawdamter a khuachia ṭhawl a tam tuk a tuah mang le herh ah kan lehter cu mi sawsawh kan si lo vancung rocotu vancung pennak thawngṭha chimi Thiang Thlarau nih hruaimi pa kan si aw kha nannih zong nan piangthar ko nan ngaihthiam nun nan nei maw tuak hmanh keimah zong ka rak neih lo caah khan khuachia ka ṭhawl i an zam tiang hi ngaihthiam nun ka nei lo thla ka cam i mi zawn nam cuma tiang ngaihthiam nun ka nei lo nannih zong nan si ko lai ti ka ruah ko sinain thluachuah ka rak tlo kho lo atu cu thluachuah umnak ka thei tuk cang le mi ngaihthiamnak phen ah thluachuah ngan tuk ee toidornak phen ah a nawl ngaimi phen ah dinnak phen ah ai thup lengmang mi rak si hihi a thei kan thei ko lo mi piangthar pawl nih hin tuak hmanh mah pommi nupi hna ngaithiam kho lo bantuk ai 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 mah vale hna ngaithiam kho lo bantuk mah chungchuak fa hna ngaithiam kho lo bantuk mah Khrihfabu umṭimi hna ngaithiam kho lomi cu tam tuk nun nan cawn rih hau tinak so kha Peter hi Jesuh hmai ah ai chuah sual zungzal mi si a voi tam tuk mi vik vek mi thik vak rang si ko Mathai ngan 18 a mi 21 ah cun Peter cu Jesuh sinah a ra i Bawipa ka unau pakhat khat nih ka cungah sualnak tuah hna seh law voi zeidah ka ngaihthiam hna lai amah nih question a tuah Peter midang nal bak a simi cu Jesuh nih rel hlan ah amah nih voi sarih maw ti hoi cu tuak hmanh. Jesuh nih zeiti? Jesuh nih cun si hlah voi sarih in voi 70 ti cu. Voi sarih a le 70 cu tam khawh ning tuak hmanh. Chim duhmi cu Peter a voi ah si lo mi cu a dong tiang na ngaihthiam lai ti si cu. Na nupi khi a pal lo cun ngaihthiam hau maw ei? Hau la. A pal lo ngaihthiam hau. Na va khi te a pal lo a pal lo zei dah ngaihthiam ding um. A pal lawng pe ngaihthiam hau cu mana a pal na a ngan deuh bik ngaihthiam chin hau cu. Kan tuak lo cu. Nupi le an ṭhat deuh paoh i dawt deuh, an ṭhat lo paoh i dawt lo deuh. Ah cu bantuk cu vawlei cung um lomi. Vale nih kan lung an ton deuh i ka dawt ka dawt ti. Lungton lo deuh paoh i thin hna nih huat. Kan bantuk zin si khawh lai. Duh kan nun ruangah Jesuh nih a kan ngaithiam lo. Kan hruh tuk ngamsam i hell ta ding kan si ruah kan ngaithiam thei. Ngaihthiam nun neimi ka kawl hna le ka hmu hna lo. An tlawm tuk. An chim sawsawh ngaihthiam nun nei lo. Evangelist pawl dang lih si. Ka thei ko hna. Thei bak mi si cu. Zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk hi a si ti. Jesuh nih 23 ah. Vancung pennak, Pathian pennak thawngṭha chimtu ka si keimah hi. Zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk a si. Siangpahrang pakhat nih a sal hna rianṭuannak kha zoh aa tim. Aa thawkka te ah khin a sal pa pakhat cu a sinah an ratpi i cu pa nih cun tangka talent thonghra a bat a ti a tam tuk. Hi pa nih hin tangka talent thonghra an bat an van ti tikah cun siangpahrang nih zeiti rak ka cham na ka cham lo cun na nupi nih na fale sal ah ka tlaih hna lai ti. A ṭih tuk cang i ka bawipa te ka ngaithiam ko. Ka nupi le ka fale sal na ka tlaih piak hna cun ka nung kho lai lo. Anmah lo ka si kho lai lo. Ka si a fa ca kan cham kho lo. Cucaah cun kuli ka ṭuan lai i kan cham dih ko lai mu tiah a mui ah langter, a khu Bible, a aw ah langter, a kutke langter tikah a tuahsernak nih siangpahrang pa kha a lung a ton i kha na tuahsernak nih ka lung a ka ton. Tangka talent thonghra zeitik hmanh ah ka cham ti hlah. Na nupi le na fale i lawipi hna ti. Ngaihthiam tling bak an ngaihthiam. Jesuh nih vailamtah cungah sualnak tuah nawl le hell tla dingah kan ngaithiam lo, zungzal caan ah kan ngaihthiam. Ani zong ngaihthiam ve. Cupa cu a va kal i tlawmte lawng a batmi kha a va hmuh ve ai. Mi nih tlawmte an rak bat ve cu. A kal i ai rebe rebe a or bak an dih ti si tuk. Mah hngal lo hi to kan tam tuk cu zumtu pawl hi. Vailamtah cungah Jesuh nih a kan ngaihthiam viar i mi ngaihthiam ding a simi kha a ngawng bak an va dih cu. Na ka bat na ka cham zok. Amah nih cunglei bawipa siangpahrang a rak nawl bantuk khan a van nawl ve. E ka bawipa te kan cham kho lo. Ka si a fak tuk. Kuli ka ṭuan lai, kan cham dih lai, ka nupi le ka fale ka tlaih piak sawh hna la. Anmah lo cun ka nung kho lai lo te khu Bible van biak ve cu. A ngaithiam bak lo. Na ka cham kho lo, na nupi le fale chuah hna, tlaih bak hna. Sal dang an lung a tling lo tuk tuak man. Cunglei siangpahrang nih a ngaihthiam bantuk khan anih zong va kal i tlawmte batmi kha ee na nei lo kha. Tangka thong hnih thum ngaihthiam fawi ko la aw. Thong kua hra pi van ngaihthiamnak phen ah khan dawh a thluachuah ngan tuk cu. Mi tampi cu kan thei lo tangka kan i coih i kan herh lio ah an herh lio kan coih hna. An si a fak sifa nih den chin lengmang hna tikah kha zei kan ti hnga na nei maw ka har ve cang hi tiah van hal tikah zap ka nei ba kan sifak ka sung dih i an van ti. Arannak na ka cham hau na ka cham lo ahcun tiah ti lengmang. Hro chih nangmah mit ṭhalo hi ti chia ka bet bet ṭhalo ti hna tuah dih. Na coih leilei ah chiatsernak nangmah nih lak. Ngaihthiamnak phen ah thluachuah ngan ah an thei kho lo ee, an thei kho lo. Kannih pawl hi cu Bawipa nih kan zaangfah cang caah ai thupmi thluachuah hmuh kan thiam tuk. Tangka tampi mi ngaihthiamnak phen ah thluachuah ngan tuk. Innpa chakthlang ah kan daw lomi va dawtnak phen ah thluachuah ngan tuk. Cucu cunglei siangpahrang pa an chim i a rannak in va au mah hngal lo. Kha vialte ngun tangka talent thong hra a ka batmi ka ngaihthiam dih a nupi le fa zong ka pek. Cham ti lo ding bak in ka ngaihthiam. Ziah tlawmte a batmi cu ngaihthiam lo. Ra seh au ciammam i kan ngaihthiam dih bantuk pei na ngaihthiam ding si cu ti le a nupi le fale a tlaih hna sal ah a tlaih hna. Jesuh nih zei ti? Nan unau hna kha nan thinlung tak tein nan ngaihthiam hna lo cun hi bantukin tuah nan si lai ti. Kha bantukin thong a kan thla ti nai lo nain mi na ngaihthiam hna lo tikah zohhmanh piangthar mi ṭhalo mi ngaihthiam nun nei lo tukmi pawl mi kong ceih tukmi pawl mi lungfahter lamang Pathian lungfahtermi cu nan pum chungah zawtnak um lai. Ai chok pengmi zawtnak. Doctor te nih dam ci si lo kha. Na zia na ṭhin lo dam kho bal lai lo. Hi thlarau lei kal thil kal mi nih theih si cu. Siamah luluti nan ti le tlang tlang kat khuachia man dawi dih tu si. Cawnnak zong ah an men lo mi Kawl nu. Kan Khrihfabu ah ra le Piangthar mi ngaihthiam nun nei lomi miṭhalo cu nan chung a zawtnak um la ti ai. Cucu kan Khrihfabu vialte nih Hasia pa na chim hi ai lo bak an ti. Sia Pathian mi hman pe kan si cu ka ti cu. Minu pakhat cu a piangthar tuk thlacam a ṭhawng tuk. A thlacamnak mi zawn dam bak, biaphuan a nei bak. A fa a sual tuk, bistol he tlong cang. Amah he a chungah zawtnak ṭhalo nei doctor in dam kho lo American ah. Minu nih bia van ka hal le zeitin thla si hnga sia pa ti. Khanu kha nan Khrihfabu a zia nan celh hme maw? Ka ti le. A zia kan celh bak lo mi si ti. Piangthar mi ṭhalo tuk cu fasual nan nei lai. Nan thinlung a zaw lai, ngaihthiam nan nei lomi pawl thinlung zawt chung ah hin zawt dah mi kan ngaihthiam lo tikah thong kan thlak cang cu. A caan a rauh tikah cun thinlung a ṭhi cang cu. Thlarau ṭhi cang cu, thluak ṭhi cang cu. A caan a rauh tikah tak chung ah lut cang cu. An thei lo. Khua pakhat ah thawngṭha ka chim le ngaihthiamnak kong ka chim. Pakhat nu cu cu lio cu Pathian nih kan zaangfah hla fung ka tina voi nga voi ruk an nolh. Mitthli tla. Kei nih ka timi cu biakinn chung i kan i dawh bantuk hin pei rianṭuannak zong ai dawh ding i khun cung zong ah nupi le cung vale cung i dawh ding timi ka chim. Ani pum a di ah thla rak ka campiak siapa tarifa tam tuk ka nei ti. Mi ngaihthiam khawh lomi na nei na ṭhalo le si ko la ka ti. A timi cu keimah bak hi tuzing na chimmi si ti. Thlacam nun ka nei ka piangthar tuk. Ngaihthiam nun pakhat hmanh ka nei lo ti. An ka chim le a susi dawr i rianṭuanmi pawl hi a hrem tuk hna ti cu. Ceng ce zi alat telam na chiat ti bantuk um an ti cu tuk hmanh. Cu bantuk mi piangthar thlacam ṭhawn ngang mi ṭhalo pawl ruangah hin dakaw Khrihfa kan mui vialte chiat dih cu. Pulpit cung i hallelujah le tuk rak thiam ngai ṭung. Val zong nih celh lomi nupi zong celh lomi Khrihfa zong buaitertu mi piangthar mi ṭhalo an tam khawh ning thei lu ma. Cu pei kan rawk dih cu. Cucaah lungthli nih uamnak le thinhunnak le ingpuannak ka hlaw hna u. I hua ti hlah u, i vualpam ti hlah u, huatnak lungthin ngei ti hlah u. Pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin aan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u tiah Philippi ngan 4 relnak 31 ah kan cawnpiak. Kei zong Bawipa nih a ka zaangfah i mi ngaihthiam te hi Bawipa nih a ka zaangfah. Hi ka a fak tuk zong a kan let lo tein ka um ko. I hruainak pakhat ah a lu cem ah kum li hrawng ka um. Keimah zong ruahnak hal ta loin hawikom lawng te ka si kami bak an ka thlak i a phio bak an ka phio. Minung ka si ve i oh a si tak e ka ti. Anmah ṭhat lo si lo khan Bawipa nih cawisan a ka duh tikah a ka thlak cu. Oh a si tak. Ka pa ka thinlung a fak tuk ko nain dai tein kum kula ka ti. Khua tlawnnak ka rak tlung i kan nu nih tutan khual na tlawn cu voidang na lo lo na mui hmai ti kai thei bak lo ka. Ka ngaihthiamnak ka ti a fak peng kai. A ruang cu an tuahsernak a chia tuk. Tamin tettet bak an ka tuah hram bak mi si tikah a hmasa cun anmah sual tuk a si ka ti nain a hnu ah kan cun oh Bawipa nih thluachuah lian ngan chin lengmang pek a duh ca pei min cawisan a ka duh ca pei ni na ka chim cang ka minung pahra mai nin thlak lai a za ma in cawi lai 50 hmai ah cei ko nin ṭhuat lai let na la a thong ma in cawi lai ka ti ka kan nupa tein thla kan cam kan khuk in i bili kan ngaihthiam bak keimah le lam van ah ka cawi cang cu kha a ka cawi chin a ka cawi chin hi bantuk kong hi tette khan ding tam tuk ka nei ngaihthiamnak hriamnam le toidornak hriamnam i ken ahcun vawlei cung an zeihmanh i tei kho ti lo leh lo te um hi vawlei cungah power ṭhawng bik cu leh lengmang hi Satan ai lawm tuk. Kan pastor duhkam khi ka upat bak nak pakhat cu ti. Meeting ah CBCUSA zong zeitluk an ṭhut zong leh duh lo ti cu. Amah tining kal thil ko ṭhim cu. Leh lo hi a ṭhawng bikmi power cu. Khua pakhat ka kalnak ah ngaihthiam nun kong ka cawnpiak hna. Khrihfa pa pakhat nih timi cu sangun chumi ka thei balmi si lo ti. Elijah cawmtu dingah lang langak Pathian i hman bantukin Bawipa nih van thlah. Kan Khrihfabu in ka chuak cang lai, hmai thla thla hrawng cu ka ti ti. General meeting kan i si lengmang, chat council ah kan i si lengmang, Khrihfa pa bia kan i el lengmang, ka huam ti lo. Kan Khrihfabu in ka chuak lai ka ti ti. Mah ka kha amah ṭhat lo si cu mah kha. Mi ngaihthiam nun nei lo hi mah ṭhat lo si cu. A thinlung a thiang cangmi, mi ngaihthiam nun neimi cu mi zeitluk an va pal zongah khin kan ngaihthiam ko hna mah tein um ko cu. Hna kan hnawh ti lo ai. Cu pa cu ai lum tuk i tette khan. Oi dang ah cun mu ti biakinn in asala inn in biakinn ka vun rat ah hin a ka neng tuk mi nan tam tuk le ti. Ka thinlung kai dam kai dam le upa pi ka si fawn i Khrihfa pa ka si tikah i pum lo le ṭha lo ka ti ṭung i ka van rat tikah hin nan pawng ah ṭhutdan a lawn ko zongah a ka neng tuk mi nan tam tuk i ka ṭhu duh bak lo ti. Atu cu mu thaizing thawk in mi ngaihthiam ning ka kawl cang hna lai ti. A van chimmi cu kan i chuak ngaimi cu biakinn chung ka ra lai i a ka neng deuhmi le ka huat deuhmi nan pawng paoh ka ṭhu la ti si tuah hmanh. A pawng ṭhutnak paoh cu nuam lo ngai cang hna cu. Thaizing thawk in mi ngaihthiam ning ka kawl hna lai. A ti cu tuak hmanh. Atu i Dalat i a uk kan ti le nawl uk Sia Lian Hre bu ah chachiam in ṭuan ko khi. Keimah hmang in kuak ai phiatmi si. A ka tlaihchan. Na phungchim i ka ngai peng le ti. Na chimmi na nolh lengmang le ka ngaih chin lengmang ve ti. Kan nu hi a ṭha tuk ṭung le ngaihthiam ding um lo ti cu. Atu mi ngaihthiam ding ka kawl hna le ka hmu rih hna lo ti cu. Ni chiar hi rianṭuan ah zong ngaihthiam ding ka kawl hna le ka hmu hna lo ti. Ngaihthiam nun nei bak ka duh le zeitluk i ceilah an ka ṭhuat zong ka ngaihthiam hna la ti cu. Pasal bak ve mu. Atu cu ngaihthiam nun kan nei lo cu kha. Ka atu zei ka ti? Lung lungthli nih uamnak le thinunnak le ingpuannak ṭhathnemnak zeihmanh a nei lomi kha hlawt khawh ding ah thlacam. I hua ti hlah u, i vualpam ti hlah u, huatnak lungthin ngei ti hlah u, thluachuah pi dihnak pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawng an ngaihthiam hna bantuk i ngaithiam u law tiah kan kan cawnpiak. Nan Khrihfabu ah i ngaithiam cikcek u law hohmanh kan i si kho lai lo. Mu hika zawn ah nih an chim bantuk khan mi cungah ṭhatnak na tuah kho ṭung lo ṭhatlonak tuah hlah. Cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah usih ti. Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan a phan ve ko lai. Cucaah a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam usih ti. Ah, David siangpahrang hi tukhal te si ko. A pa Jesse le Samuel hmanh nih chiti thu ding an rel lo. Saul zong nih khin Goliath na tei lai lo nang cu na ngakchia tu. Goliath a tlanval kan ral do i mi nganpi si nang cu na hme tuk ti. Minung nih lenglei tahnak mi kan tah hna cu chunglei hi khuaruahhar Jesuh Khrih kha a pa kan theih a nu kan theih. Hi vialte cawnpiaknak khoi dah lak ee? Hi ṭhawnnak power khoi dah lak ee an ti cu an thei lomi cu vanpi a sari vawlei sari a pa a Pathian he a chunglei connection nei peng cu. Kannih zong hi zei cawnnak dah na in kan ti tawn cu aw a ṭha ee hal ding si cu. Thinhan ding si lo. An rak thei ve lomi cu kan chung i mi ngeihthiam nun kan neihmi power toidor nun khuachia ṭhawl khawhnak mizaw dam khawhnak te hna an hmu kho lo. Lenglei ta an tah cu thinhan ding si lo. David hi aw fawi telhlek in siangpahrang bawi ṭhutdan a ṭhu lo. A camin puai har tuk te. Goliath a thah hlan man ah camin puai tampi nei cu mu. Goliath thah hnu ah khan aza prophet hna chingchonak in a ralkap zaruk he ṭawn khuram lakah he an vai peng. Saul nih thah ding a dawi peng. Oi khat le bang cu zoh ca. Saul a zunzun lio ah David nih a puan ki hleh piak. Thah ding a that duh lo. A ralkap pawl nih zei ti David Bawipa Pathian nih chan tampi in pe lo tak ti that ko si caan ti. Tawng hlah u, tawng hlah u, Pathian chiti thumi. Pathian nih a cungah rian a ṭuan dingmi kanmah nih ṭuan ding si lo, ti hlah, ti hlah ti cu. Ei lio ah din ding hran thawl le hnakaw pawng ai chia. David ralkap pawl nih an lak piak. David nih zei David ralkap pawl nih ti David Pathian nih chan voi hnih an pek cang. Van that ko si a fawi tuk e ti. Tawng hlah u, tawng hlah u, tawng hlah u. Pathian chiti thu mi pa tawng hlah u. Pathian nih herh ning rian ṭuan lai kanmah rian si lo. Tuchan minung pastor evangelist doh te hna an ral hi that khawh ning. Survor thiau lo malu khu an cei ti lak mi tu pawl kha. Pathian mi man pawl lungfah na hi ter an thi lo cu kha. Kha cu van kal tak si. David nih ka pu Saul na ralkap pawl in in veng ne lo maw? Na ran thawl ding din ding nai chiahmi cu kha hi kan ka sinah um ṭung ne ti. De Saul nih zeiti ka fa David keimah na kan bawipa nih an cawisan cang mu ṭap thluahmah ko cu. Tuak man cu tluk cun a training a camipuai Goliath a thah hnu ah kum sarih kheng te camipuai har tuk a phi cu na camipuai har deuh deuh lai na catang sang deuh deuh lai na training a fak lai na chuah lin ve lai tuak man zumtu pawl hi zei ruangah hme nam tong hin na tat lengmang e thinghau nak ah Zerong nam hin satan nak ah na tat lengmang e har si ti nak a si lo maw Laitlang ah thingkung lian lian hau nak ding ah hreitlung fak tuk kan tat cu aw zumtu pawl le tat cik cik dawh kan hauh cu a har bak mi zumtu vulei teitu sinak ding ah fawi te kan ngah lo Tikah hika hin David siangpahrang pa i a fapa Absalom nih hin ka pa le a ralkap vialte ka thah dih hna lai i Israel pi ka uk lai ti. Na fapa nih thah in tim sile teh zeitin na lawh la. Samuel pahnihnak a ngan leiruk a hme pakuan kan zoh tikah hi kan David le ralkap pawl he chet tiah puan bulu khu in David le ralkap pawl an kal khattelei ral in De Absalom a fapa a fapa Absalom a ralkap pawl an kal ve. Simai timi cu Absalom nih a ralkap pa ai bochan tukmi si. Simai nih zeiti? David Saul in chungkhar kar thisen chuahtu pa. Na thisen chuah man cu na lu cungah kirter ṭhan lai Pathian nih a van hauh thluahmah ko cu tuak man. David Israel osi David nih ai bochan tukmi Abisai nih khan ai thawh ve le hi uico thicia nih hin dah ngai ka siangpahrang chiatser lengmang khoi a ngawng va tan la ti ko cu David khuaruahhar simi cu tuak hmanh nang le kei cu si selo ti tuchan mi piangthar zia cu aw va kal va that hna hnok ti ko la cu ani so nangmah le na pa innchung zeidah nan i thlak Pathian nih David sala Simai cu va kal law David khi chiat va sem tiah fial ahcun ziah nan ti lai ti hlah u a camin puai fawi lo te tuchan zumtu pawl hi nemam nemam camin puai phit kan duh lo vailam tah tang hrawng kan i chok peng piantharnak na kum hra si cang ngaihthiam nun nei lomi zeidah kan si khawh lai Tikah a chimmi cu Bawipa nih amah cu David kha chiat va serh tiah a ti a ti i chiat a ka serh ahcun zeizahdah cutin na ti tiah a ti. David nih ka fapa ka chung chuak mu hmanh nih ka lu a ka kawl ahcun Hi Benjamin miphun nih zeitluk in dah an ka kawl chinchin lai. Chiat cu ka ser ko seh ti hlah u. Pathian nih a fial i si lai. Mi tampi kan pem khawh lomi cu Khrihfabu chungin tahchunhnak example la ko sila. Secretary ka ngei thiam nu na nei lo ahcun chairman pa nih nangmah secretary ah na dupawn na kan hruai eh nangmah hi an ti cang la cu. Kha i na theihthiam lo i aw ka rian ṭuan ṭi hawi chairman hmang in dakaw bawipa nih ngaihthiam nu na van ka cawnpiak cang hi ti na thei lo i na ngam zat ka ngam i tawng si na ti cun cami puai na sung colh zeitik hmanh ong kho la lo e bawipa nih pei ngaihthiam nun ka nei bal lo le ngaihthiam nun a nei mi hna co ding mi thluachuah lianpi co ter ka tim cang hi tiah na van ngaihthiam ruangmang ahcun zumhnak le na level a sang lai i thluachuah ram na lut cang lai ngaihthiam nun na neimi lawng nih co dingmi thluachuah pi cu na co cang lai cu vancung pennak timi a fawi lo cu fawi te le kan co ngah lo cu cucaah David nih hitin a ti zeiti hmanh in ti hlah u chiat cu ka ser ko seh zeicahtiah Bawipa nih a fial a fial Bawipa nih pei a fial lai tiah. Bawipa nih ka retheihnak hi a ka hmuhpiak hnga i nihin i chiat a ka sernak ruangah hin ṭhatnak in a hei ka lehrul ko hnga dah kaw. Ah! Khuaruahhar Pathian mi David cu prophet cu. Bible nih prophet ti. Hiti chiat a ka ser tikah hin chiat sermi kha Bawipa nih lucung kirter lai cu mu. Chiat a ka sermi ruangah hin Pathian nih ṭhatnak in a ka lehrulh lai ee. David hi fawi te le kan siangpahrang bawi ṭhutdan ṭhu kho lo. A camin puai a har tuk. Thluachuah ram taktak ah hin cuti men luh khawh si lo mi piangthar pawl hi. Fal nih ka pa nangmah ruangah thluachuah kan hmu. Ka nu nangmah ruangah thluachuah kan hmu. Nangmah bantuk pa mi ṭha kan nei hi kan i lawm tuk ee. Khrihfabu chung nih voikhat te nai tel lo ah hlammi pa si ding hi fawi te le kan phak khawh si lo. Keimah santlai lo pa hmanh pei DC khua in ai ṭhial te rua lai ka tiang ka ti peng inn inn ka neih peng lo tikah cun khuakip nih pem in ka sawm lengmang tikah cun a pem te rua lai tiang ka ruah peng cu keimah pem kai tim lo. DC Washington DC Maryland CBMC Khrihfabu cu ka ṭhannak si. CBMC Khrihfabu a dawhtertu ka si lai ti kai timmi si mu. Computer thiam tukmi kan naupa pakhat ka rak ka bawm ka ti. Kan nih chung hi kan i ṭhial te men lai ka ti cu. Oi khatte cu ka lung a tho ve hen ta. He C CBC sia Thongling Mual Hlun te bu crusade ka tu lio khan ka hawi len tampi pastor an um tikah na umnak hi nai pale DC vawlei me phazol aki aki a tuk an um e Indiana an um lo tuan cawk lo rian um e abia khi khual tlawng lo man hika hin minung thong 30 hrawng kan um le kan tuah ding a tam tuk an ti i menai deng tuk an ti ka lung a tho ve ai. Kan nu ka van chim le a lung a tho ve ko. India cun inn ting man ca ṭha tuk cu aw. DC a ṭha lo tuk cu aw. Kan nu zong ka timi cu inn ting ah ting ling man te kan cok lai le inn an um ko lai kama rian Pathian rian ka ṭuan ko lai ka ti. Asinain ka fale tlangval pahnih ka van auh hna le zeitin thlen nan ruah ka ti Ephraim nih papa sorry si. Washington DC Maryland hi vawlei American ah hin hika hin mi sawsawh an um lo te. Hika na rak umpi mi kan i lawm tuk. Indiana te pawl khuate si ka duh lo a ti cu. Ala khuate ti si lo cu mu Indiana sianginn ṭha tam tuk khi bantuk a tuak ve theng la lo. Ka zoh dih cang cu sianginn vialte ka zoh dih khualei vialte ka zoh dih cu khualeng deuh hrawng sianginn khi ah number 8 cung a tampi cu ka zoh dih cang cu motor kai mong cu airport pawng hrawng na khi sianginn ṭha lawng te si cu ka zoh dih cang cu. Ka van chim na zongah papa sorry si. Kan unau hi vialte kan nupi unau rual kan pali num cu kan fale nih tian i kom dih cu pakhat sual ah sual viar ding phun kan um pakhat ah ṭhat ah ṭhat ding phun cu. Tikah cun ka fale nih no an ti le oh si ko kan nih cu mu rum zong kan i tim lo Pathian rian ṭuan mi kan si le DC te kan um ko lai ka ti. Kai rem kai rem le thla ka cam. Bawipa sinah thla ka cam tik Bawipa nih zei ti ka fa ka ca thir har mi um lo. India na um na um ah khin maw kan cawm hlei la. Tu chun ni tiang an hmang i thluachuah an petu keimah ka si lo maw? DC khua in kan cawm kho hnga lo maw a ka ti cu. Bawipa ka ngaithiam kai palh e ka ti. Cucaah inn zong kha DC ah khan cawk ding ah kan nu nih ting man kan cawk lai mu ti ting man Bawipa nih a duh lo. Kum 20 reng lo tiang tiang inn nei lo kan tuah na inn ting ngah chiami te a um te la lo. Pathian ca 1 million man le half million man ai khat ting sri man tang ka duh lo ka ti. Thla ka cam bak ka hal ning ai luai bak lo mi a ka pek. Bawipa khuaruahhar simi cu mu Bawipa inn kan halmi cu mu ting sri tang ka duh lo cung ka duh lo. Cu hmanh ah four bedroom a si lai i a tang basement hi special in um awk ṭhami si la ka ti cu. Ka chimmi pakhat ai luai kho lo. A tang bik zong hi innka um thlalawng pahnih um. Unfinished a si caah kan van cawk bakin ka remh ka tuahter hna i special inn ai cang ko cu. Dot thum a lian taktak mi a cang cu. Dek kha special in ka tuahter fawn hna. Kei chim duhmi cu Pathian lung na ton ahcun kan Pathian ca a harmi pakhat hmanh um lo. Ngaihthiam nun hi nei law, toidor nun hi kawl law, piangthar miding fel bak si law, piangthar Bawipa nawl ngaimi si law, Bawipa thluachuah rak kan pe ti hau lo. Ka fale van piangthar ter hna ti hau lo, tangka kan herh ti hau lo, a theih tuk theih lomi nei lo. Nangmah nih na theih lomi tiang Bawipa nan theih piak. Pathian kanmah tluk cio si ṭung lo. Siangpahrang pahnihnak a ngan paruk a hme pariat. Elisa le Syria mi kong kha kan hmuh. Voikhat cu Syria siangpahrang nih Israel mi a doh hna ah khan a sinum hna le a sinum hna he cun khua an khang. Cu mun kha mun ah an riahnak hmun a si ti an ti. Israel mi pawl an riahnak an theih bak. Syria siangpahrang nih a ralkap pawl an i tim tim ka khan an um. Kan kal lai kan thah dih hna lai an ti. An va kal i an um bal ti lo ai. Voi nih voi tam cang. Syria siangpahrang nih khan a ralkap vialte au dih hna. Hi ka ummi keimah minung nan si dih rua tiah ka ruahmi hi keimah minung a si lomi Syria siangpahrang ralkap nan i tel. Zeiruangah an umnak kan theih bakmi kan va kal an um lo lengmang mi hi a chimtu nan um ti. A sal pakhat nih ai thaw le siangpahrang nangmah mi lawng te kan si. Sihmanhsehlaw na inn khaan dal chung i bia na chimmi vialte ahohmanh nih an thei lo na timi kha Elisa nih umnak lam hlapi a rak thei dih ti. Hlan lio prophet an mak tuk cu. Pathian cu prophet mang in biakam hlun chung a rak lang cu mu. Cu nih cun a chimh dih ti. Siangpahrang nih timi cu khoika dah um? A umnak rak ka chim law ka tlaih lai ka thah lai ti si. Cu pa te nih cun Dothan khua um ko khah. Ralkap hei thlah hna ti. Dothan khua cun Elisa le a bodyguard pa Gehazi cu an i an i hngilh tuk. Syria ralkap runpi cu rangcung ralkap ṭhawngṭhawng vainam he e, si, Dothan khua cun kulh. Zingka tiah Gehazi van i ṭhang le khua zoh le ralkap runpi le a kulhtu cu an hmuh hna. Kan thi cang ka bawipa i ṭhang tu i hlau tu zoh khi. An tam tuk a ti. Elisa nih zeiti ṭih hlah. Kannih a kan vengtu ralkap cu vancung Pathian ralkap cu ralkap bu bawipa ralkap cu hi Syria mi Syria mi nak hin an ṭhawng deuh an tam deuh ti. Gehazi nih zoh le hmu lo zian um ṭung lo ti ko la cu. Bible kha mu Bible hi word by word in hrilhfiah ding um ka bia bantuk sauter ding ve cu amah a ṭi ce lawng ril a thei thei khawh si lo cu Elisa nih ṭih hlah vancung ralkap an tam tuk hi hna hi an cawl kho lai lo ti si ko cu Gehazi nih zoh le hmu lo ziah an um ṭung lo ti cu ti ko la cu nang zong hi aw piangthar men cek te na si ahhin cun aw Bible ca tampi na re ve lo nun tampi na cawn lo Thiang Thlarau nih na cungah rian ṭuan ve lo ahcun aw nan fale an van chim ngai lo hmanh ah maw ka nu aw na ti cang la tangka kong ah maw sushi dawr kong ah maw thil pakhat ka hong tlun tikah maw ka nu aw maw ka nu na ti ko la cang cu ruangah Pathian ṭhawnnak me pakhat na hmu kho lo cu kanmah pawl vawlei cungah ṭihmi hrim pakhat kan nei lo a kan sawm te hnga maw ti zong kan tuak lo inn bil kan pe kho hnga maw ka fale an sual te hnga maw kan tuak lo Pathian ca a si kho lomi zeihmanh a ser men kan ser cu Keji bantuk keji a ralchiat ning kha bantuk kan tam tuk cu thlarau lei thil na hmuh khawh lo ahhin cun aw ah na ṭih peng ko la maw ka nu na ti peng ko la na beng van tlawm deuh hmanh ah bawipa i phuang la ti na zum kho ti la lo le na thinphang ko la cu ṭih ding um lo bawipa he cun hi bantuk nan phak khawh lonak ruang cu a Bible carel rumro man kan huam lo a thlacam man kan huam lo cu a si cu mei si khawh hnga Rawl zong zan le titel ulpa hau tu chun ah kan cawn cang kha. Rawl ul zeitluk in dah ṭhat kan cawn cang kha YouTube ah kan chim i rel ca mi tam tuk rel cawk lo lai min ul cang nan ni nan ni Khrihfabu te. A ul min tam kho ning hi. An zawtnak chia zong a tam dih cang hi. Thiang Thlarau ṭhawnnak zong an co dih cang hi. Chiatsernak sal tiang an luat cang cu. Gehazi nih a ṭih tuk. Kan thi ko lai ti si. Elisa nih timi cu ka pa ti Pathian van chawnh cang. Hi ka nau nih hin a hmuh khawh ve nak hnga na vancung ralkap a hmuh khawh ve nak hnga a mit van auter ti. Gehazi mit cawt ṭung lo. Thlarau thil hmu kho lu te. Fak deuh in ka chim lai mu. Hi a ceumi hi a mit cawmi nan hmu kho lo cu. Ka chimmi na chetmi nan thei kho lo. Thlarau lei thuk deuh vak in na kal lo ahcun thlarau lei thil paoh khi nangmah nih na pom kho lo mi na doh ko la cu. Na pom kho bo yes na pek la cu bantuk si lo cu. Thlarau thil hmuh khawh hau. Kan nih pawl kan hmuh ve cu. Tik. Tikah Gehazi nih a ṭih lo tukmi kha a si la Elisa nih ṭih lo tukmi kha ni cu ṭih cang cu. Pathian thlarau nih kan chung le rian a ṭuan tuk a vawlei cung a ṭihmi kan nei lo. Satan atu ah kan nu nih a ṭih deuhmi kei ka caan ah pa hmanh ka ṭih lo cu. Ka kha tluk kan ai dang cu piangthar ve kan si ko nain. Zeiruangah a thlacammi le ka thlacammi a lo lo, a rawlmi le ka rawlmi lo lo, balcat ka rel tuk a rel tuk ve nain keimah nih ka tei tuk cang zumhnak lei ah. A lungre theimi cu kei ka caah cun zeihmanh ka si lo cu. Pathian a cawl peng. Cu tikah cun a mit van auter ti. A van auter ciammam le a mit caw lo cu thlarau khua van hmuhter le vancung ralkap kha tuak man. Syria mi hna ralkap an velchum kan vancung ralkap a ṭhawng ṭhawng kha an khat ko. Na hmu maw ti ka hmuh ti. Na ṭih ti maw? No, ṭih nei mam hlah. Pathian thil ti khawhnak le sunparnak hi na thlarau nun in na hmu taktak lo vawlei na ca vanram si lai. Kanmah pawl hi vawlei kan ca vanram si. Na ṭih ti maw ti ṭih nai sai la an tam tuk te. Elisa nih ai tho le ka pa kanmah tha ding ralkap ralmi pi pawl vialte hi an mit van cawtter hna ti. Bawipa nih Elisa aw cu ngei tuk i an mit ai rawk lo nain khua hmu lo nan zaten tuah dih hna. Kalnak an thei ti lo. Elisa nih ai thawh le Gehazi asala asala nan kawlmi pa nan i palh. A khua zong nan i palh. Rau law keimah nih kan hruai hna lai ka Elisa nih ti tuk hmanh. Tuchan mi piangthar zia cu aw zoh hmanh kan ṭhat lo ko ning hi. Tong dak ah ho na ka ti hrimhrim ti telephone chon i sik i ṭhiat zeidah kan tuah. Bawipa nih duh lo. Cucu Elisa kha tuchan mi piangthar siseh law kha Gehazi zoh hmanh. Kanmah tha bak a rami an si hi an hriamnam zong an tam khawh ning hi an mit a caw cang an cawl kho ti lo nam kha lak lo huamsam pakhat le pakhat pakhat ten dusa ten kan thah hna la na ti ko la cu tu chan vawlei cung minung zia ani cu si lo nan kawlmi khua nan i palh siangpahrang nan i palh kan hmuhsak hna lai ti a van hruai hna i Syria khualipi ah Israel pa siangpahrang in asla Israel siangpahrang in hmaipi an i dul khat tak an i dil ko cang cu Siangpahrang nih zeiti Gehazi Elisa sinah ka that hna lai maw ka pa tiah voi hnih hal na that hna lai lo Pathian liku kan tlaihmi si kanmah ṭhawnnak kan tlaihmi si lo that hlah that hlah nithum chung puai tuah piak hna law ding ei hna seh rawl thaw bik chum piak hna lunglawm tein i nuam hna seh law cu hnu ah an ram ah kan kirter hna lai tuak hmanh Elisa nun cu vancung pennak Khrih nun si cu anmah thah bak i a hongmi kha dakaw Pathian nih an mit cawtter hna le khat khan Israel pa Israel siangpahrang pa in mai pa tikah ka pa an mit van auter hna ti a mit au ṭhan rawl thaw thaw an dangh hna an i nuam tuk ni thum chung nan ram ah va kir cang un ti cu bantuk cu na thei bal maw cu hnu cun zeitik hmanh ah Israel mi sinah ral an tho duh ti lo ti teinak lakah a sang bikmi cu mi ngaihthiam zati lung nih hla phuah le thiam tuk palh lo zongah ka palh tinak sual lo zongah ka sual tinak hmun ah khin daihnak um ti mi tampi nih an pal ngam lonak hling le so lakah khin teinak um e ti Jesuh nih vawleipi a tei ah hin aw Jerusalem mi sunglawi ngai an don lio an tei lo cross ah teminnak fak bik a innak hmun ah khin sunparnak a hmuh vawlei teinak si cu cucaah cun Pathian fale hna ka piangthar ti tiang lawng a zam nemam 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 Nanmah an hremtu hna kha Pathian sinah thluachuah halpiak hna u, a si thluachuahnak halpiak hna u, chiatserhnak si lo an ti. Roma ngan 12 a hme 14 ah kan hawinu pakhat cu a va an i ṭhen. An i ṭhennak a sau cang. Minung hi ngaihthiam awk ṭhalo bakmi pa nan um ve cu aw. Ngaihthiam awk ṭhalo bakmi nu an um ve cu. Pa hna i duh ahcun a si kho lo aw. Hringhrim lo i nupi le vuak tong ta vuak i vua peng ral zoh i zoh pengmi nupi le chung zong a hua bakmi an um ve cu aw. Mihut ka kha techin fapar dong lo thluachuah pit ding pawl cu si cu. Amah cu Kalaymyo ah an um i fa he an um cang pahnih ma pathum an nei. An i ṭhennak a kum in si cang. A vapa nih au lengmang i duh lo. Ka phungchim a rak ngeih lengmang tikah sayapa aw na phungchim ka ngai peng. A biahalnak ka nih chuak ngaimi cu kan pa nih hin a ka auh ṭhan lengmang i ka kir duh bal lo. A zia ka theih tuk caah ka ṭih tuk ti. Kan ngeih ngaihthiam nun nei lomi thluachuah nan hmu lai lo na ti fawn ah ka ti. Nu le pa tuahsernak ṭhalomi nan fale nan zun lai na ti ka ṭih tuk ti. Kan pa hi kan ngaihthiam ko ti ning law asinah kir kir ṭhan ṭung hlah ning law ngaihthiam si maw ti. Si ne mam hlah. A sin na ka le a nupi na si lawng ngaihthiam si ti. Thla ka cam rih tu lai ti. Thla thum hnu ah a nu le pa ṭa le pa vialte au dih hna. Zangun chum phungchim ka ngei peng ca ka va sinah kir cang lai. A va cu Thantlang khuate mi cu hi tluk ral le vei lakah hin a va tlung le a va sin a va um cu tu hi. Khate khan ngaihthiamnak kha mu. Hi ka zawn ah chimmi cu nanmah aan hremtu hna kha Pathian sinah thluachuah halpiak hna a si thluachuahnak ka halpiak hna chiatserhnak si loin ti. Rom ngan 12 a hme 14 ah ka laktak lai a sau sul lai ca 17 nak ah mi nih nan cungah ṭhatlonak an tuah ahcun ṭhatlonak in va lehrulh hna hlah u ti hleiriatnak ah mi vialte he rem rem awk kha nan i zuam khawh chung in zuam u ti Khrihfabu zongah miphun cungah mi vialte he rianṭuannak ah Mirang pa Spanish pa he zong i rem ding kha nan i zuam lai hika hin tahchunhnak ah Zeng ti lai. Ai ve hei um law, Chuncung hei um law, an zate i rem ding kha a zuam bak in nan zuam lai e ti. Chuncung nih Chuncung i dawt deuh, ai ve dawt lo deuh, thluachuah pi dihnak. Thluachuah umnak kan thei lo. Kha bantuk khan mi vialte i rem ding kha nan zuam khawh chung nan zuam lai ti. Kha i zuam u ti cu aw. Pianthar hnu ah kan zuam haumi tam tuk, inn haumi tam tuk. Phuhlam mang hlah u ti. Sazapa pakhat nih khin dah crusade tuah le sualnak hi i sum hlah u. Nan i sum ahcun a chim duhnak sullam ka va tampi ko le nan cuti cun ka chim le mu. Sikpring hi nan tlei ah i nan nan thla cun a pet la le a umnak hmanh nan thei lai lo ti cu. Sualnak i sum hlah u ti hna tikah cun ngakchia pawl nih a ngeih ni thiam ti lo le a kal khawh le cang kan sualnak sum hlah u ti ko ti le zun ding ṭhan ne khalap an kai viar ṭhan an pastor a thin han ning a ka chim cang cu i sum u i ngu tiar u tuar u ti tam tuk cu aw mi ngaihthiam ti na cu kan pe tuar hau cu a cuti min ngaihthiam ko si ṭung lo hil man kan hil ko ṭung lo a thla an tuk ve cu mi nih ui ui silo silo phuhlam mang hlah u ka u le ka nau hna Pathian thinunnak tu nih cucu tuah deuh ko seh ti zeicahtiah Cathiang nih pei phuhlam cu keimah rian a si keimah nih ka lehrul hna lai tiah Bawipa nih a ti kha cucaah Cathiang nih na ral cu a rawl ṭam ahcun rawl va pe a ti hal ahcun ti va pe cuti na tuahnak nih cun a lu cungah meiṭil na chonh a si lai tiah a ti. Hika zawn ah hin lehrul hna hlah u, dai tein um ko u. Pathian nih kan hmuh ko hna. Lehrul cu keimah rian a si ti. Le cucaah cun cuti na ti ahcun Kawl ralkap pawl hi te na ti lai mu. Kawl ralkap pawl tuak hlah. Na tuak dingmi cu a nai cemmi na supervisor mirang pa spinit pa maw na va na nupi na Khrihfa bun tuk kalik ralkap pawl kong tuak hlah. Ralkap pawl kong ah kan nih pawl khi bantuk kan phan la lo. Ka cu chia ko. Ṭhatlonak kha i teiter hlah u. Ṭhatnak tun ṭhatlonak a tei zuam u ti. Mi nih na cung an tuahmi te an palh ning te lehrul kha ṭhatlonak nih teimi. Na van ngaihthiam tikah ṭhatlonak kha ṭhatnak in na tei. Thluachuah na hmuh lai. Cuah cun pei okay. Korin kuat hnih a ngan pahnih a hmele khat ah Paul nih a kan cawnpiak. Paul cu pamen lo, mifim pa, cathiam pa, cawnnak sang pa. Paul cawnpiak nih ka zoh hme. Mi thinlung a chawk an bantuk, a lem ṭhan bantuk. Mi a chingcho bantuk. Pafim bak. Pathian nih khuaruahhar hmanmi, a po an tong hmanmi zawn dam. Khual tambik a tlawngmi, cakuat tambik a ṭialmi pa si. Cu pa nih cun Pathian rian a ṭuannak ah Cuti ka ngaihthiam cu ti Satan nih kan tei sual hlah seh ti ka duh caah a si. Zeicahtiah Satan thil ti ning cu fiang tein ka hngalh ko ti. Paul nih khual ka tlawnnak ah ka palh na lo bak in an ka nehsawh an ka thlanglamh a keng ah voi tampi an tuk thong an thlak Ka ngaihthiam lengmang hna nak a ruang cu Satan nih teimi zumtu si loin Satan teitu zumtu si ka duh caah mi ka ngaihthiam lengmang hna ti. Mi na ngaihthiam hna hlan lo hi cu aw Satan nih teimi zumtu. Ngaihthiam nun na van tei tikah Satan teitu zumtu. Nan i ngaihthiam hlan lo cu Satan an pen hna. Nan van i ngaihthiam bak ah Satan a sung. Thluachuah nan co lai. Ziah dawtmi u le nau hna, miphun hawi hna. Maw ka nu maw hallelujah ti lawng zat tung lo. Bible hi na hmu lo maw? Phungchim ka thiam lo nan thei ko hi. Bible ca lawng pei ka rel ko hi. Cuti ka ngaihthiam hna cu Satan nih teimi zumtu si loin Satan teitu si ka duh caah mi ka ngaihthiam hna ti. Chim duhmi cu mi na ngaihthiam lan lo cu Satan nih teimi pa. Mi na ngaihthiam ah Satan teitu pa. Minung hi mu kan cawnnak zong sang ko lai, kan mui zong ai dawh lai, kan rum ko lai nan aw ngaihthiam nun kan nei lo. Thiang Thlarau zong kan co kho. Mi cungah dawtnak nun zong kan nei lo. Bible lo ning bak in kan ṭhang. A nga lo. Bible nih duh lo. Mi nih ṭhatlonak cu ṭhatlonak a lehrul ahcun ṭhatlonak cu an inn chung in ai ṭhial bal lai lo ti. Phungthluk bia ngan lei sarih a mi lei thum ah na nupi nih a palh a palh ning tein lehrul law Satan nih a zapei in bengh hnawh hna lai i siknak a dong kho ti lai lo. Na va nih a palh a palh ning tein lehrul ca nan buai peng la. Na fa nih a palh na ngaihthiam lo i hi ka lei fale pawl hi si chin lemang hna la vuan hna hmanh an rawk dih ko la ka lei fale pawl hi. Cucaah kan van i ngaihthiam bak ah Satan sung ka ti kha. Phungthluk bia ngan lei sarih hlei thum ah mi nih ṭhatlonak cu ṭhatlonak a lehrul ahcun a inn chungin ṭhatlonak ai ṭhial kho ti lai lo ee. Van i ngaihthiam bak ah a dai Satan a sung bak. Kei zong ka duh tuk caah Bawipa Satan nih teimi zumtu ka si ka duh lo. Satan teitu si ka duh. Cu ruangah mi ka ngaihthiam hna. Tukforhnak hneksaknak nih teimi zumtu ka si ka duh lo. Tei bak ka duh. A cheu cu Satan a ṭhawng tuk nan ti nan ca ṭhawng zungzal ko la. Satan a ṭhawng timi ka cheu chim zong ka duh lo. Satan a zer tuk Pathian nih ai thalo. Tukforhnak hi ṭhawng tuk le Satan hi ṭhawng tuk na ca a ṭhawng lai an bawi hnawh lai. Phung ka chimnak ngai lo Satan rianṭuannak a ṭhawng tuk ka khat chim zong ka duh lo. Satan kan tei lai Pathian ṭhawng tukmi ka chung kan ka tang kan ril chih lai cu ngah lo te. Cu ruang pei thluachuah kan co cu. Ah ka van kal tak lai. Mi nih kan cungah ṭhatlonak an tuahmi kan ngaihthiam hna bantukin kan ṭhatlonak cu kan ngaithiam ve ko tiah thla kan cam. Hotel na ngaithiam bal maw? Na ngaihthiam lo cun na lih na chim tinak si. Mathai ngan paruk a melei ni ah Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiak. Mi nih kan cungah ṭhatlonak an tuahmi kan ngaihthiam hna bantukin kan ṭhatlonak kan ngaithiam ve tiah thla na cam lengmang. Hotel na ngaithiam bal maw? Na ngaihthiam lo na lih na chim tinak si. Hleilinak ah cun mi nih nan cungah ṭhatlonak an mi nih nan cungah ṭhatlonak cungah an tuahmi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna ahcun vancung ummi nan Pa zong nih an ngaihthiam ve hna lai. Sihmanhsehlaw mi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung ummi nan Pa zong nih nan ṭhatlonak nan tuahmi kha an ngaithiam ve hna lai lo ti. Bible hmun dang ahcun oh hika hin mu Marka ngan 11 relnak 25 cun thlacam i nan dir tikah an cung i thununnak nan ngeihmi paoh kha ngaithiam hna u ti. A chim duhmi cu lungthin ṭhat lo tuk bu le mi huat nei bu le mi ngaihthiam neih lo bu pin thla nan cammi hi Bawipa nih a let la lo tinak cu. Thlacam i nan dir tikah an cung i thinhunnak na ngeimi paoh ngaithiam hna u tiah ti cu. Vancung nan Pa zong nih nan sualnak an ngaihthiam ve khawh hna nakhnga ti. Midang sualnak kha ngaithiam hna law vancung mi nan Pa zong an ngaihthiam ve hna lai ti. Chim duhmi cu thla nan cam tikah ngaihthiam nun a neimi a dingfelmi Bawipa nawl ngaimi nih ka Pa kan ti tikah theih duh tuk. Mi ṭhalo tukmi nih Bawipa Bawipa ti nan au lengmang lai i voi tam tuk nan au ah khin tlawmpal te lawng an leh hna lai. Bawipa zaangfahnak thawng kan nih pawl hi tawite kan cam a kan leh lengmang cu. Zeiruangah a nawl kan ngai cu te. Ngaihthiam nun kan nei cu te. Toidor nun kan nei cu te. Na fa chim ngai tukmi nih nunu papa an ti a thlum tuk. Chim ngai lomi na lung an fahter lengmang nih ka pa ka pa nunu ti tikah na thinphang cang zeitik a hal ko la hi a len nak van in chon na ṭih cang la chim ngai lomi fa cu mu kha bantuk cu. Nan nan pa cu mi zaangfah thiam a si bantukin mi zaangfah thiammi si ve u tiah a ti hna. Midang ca nan hmanmi tahnak le relnak kha Pathian nih nanmah ca zong hman ve lai tiah a ti. Luke a ngan paruk a hme 36 ah piangthar pawl khi hi kan piangthar ko nain ngaihthiam nun kan nei lo. Cu ruangah thluachuah kan hmu lo. Nu le pa lungput ṭhalo tukmi cu nan fale nih an in lawh te hna lai. Nu le pa zia ṭha tukmi cu nan fale thluachuah an hmu te lai. Khakha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi tam tuk. Hi ka van laktak le nazi kha si. Okay, pariat te. Ka hin nannih cu Pathian mi nan si, amah nih an dawt hna i aan thim hna. Cucaah mi zawnruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak, lungsaunak kha nan i ei awk si ti. Kolose ngan pathum mele nih maw mi piangthar vialte hna, Jesuh Khrih dawtnak cawnpiaknak vialte nan hmu lo maw? Pathian mi nan si. Amah nih an dawt hna, an thim hna. Cucaah mi cungah zawnruahnak, mi cungah zaangfahnak, toidornak, nem te le lungsau te nan um awk a si ee ti. Thinana thinna ning mui lang awi lang. Kha bantuk cu nih kan celh lai. Na hmaika hin problem pakhat khat um lai Khrihfabu zongah nu le va karlak zongah na thinnan lio ah bia tam tuk in chim hlah. Kha bantuk chim hmangmi kha a fim lo bakmi Bawipa ṭih lomi kan si. Ka hon nol tikah kan cawn lai i Bawipa a ṭihmi cu thinhan lio bia tampi nan chim duh lo. An chungte an chiah in an tuar Bawipa an auh cu. Cu tikah khi pin lei i a ṭha te dingmi thluachuah vialte kan co. Na thin lio na cik na tan dih ai rawk dih lai thluachuah na sung dih lai. Satan a za peng peng hnawh lai cu. Pathian a ṭihmi mifim hi Khrih cu kan caah Pathian nih fimnak kan pek cang caah fim tein kan nung lai. Khrih muisam cuang in kan nung lai. Pakhat le pakhat lungsilonak nan i ngeih tikah pakhat le pakhat i ngaithiam u law i bawm u. Bawipa nih an ngaihthiam hna bantuk pakhat le pakhat i ngaithiam u. Cuti cun hi thil vialte cungah hin dawtnak chap u law ti. Dawtnak cu zeizong vialte i rem ṭhipṭhep in a fumtomtu kha si ti. Na nupi na dawt lonak fiannak cu a palnak na ngaithiam kho lo. Kan dawt taktakmi kan duhmi cu va le palnak zong kan ngaihthiam bak, nupi le palnak zong kan ngaihthiam bak. Ka nupi nih hin a cheu cu thla nan cammi hi Pathian nih bak ti leh caw lawng hi leh nan rel caw. Thla kan in campiakmi hna zong hi kum khat hnu a leh ding um, kum hnih hnu a leh ding um, kum nga hnu a leh ding um cu aw. Ka nupi nih Falam ah thla ka cam ti cu aw. Thla ka cam i Bawipa va neih ka za cang ca va kan hal. Kan halmi cu nangmah an ṭimi nangmah an dawmi kan hal ee tiah Rengkun le CCOC kan kal lan ti lio khin Rengkun nih ah ka khuk ka bil le thla ka cam ti. A halmi cu miding pa mifel pa hal. Keimah kha 99 khong tlung mi lukhuai mang pa zuri pa Thailand le Bangkok hrawnghrang le Hajai hrawnghrang Kuala Lumpur hrawnghrang i a sual taktak mi mah mah ram ah bantuk ai sermi pa mu. Khi Thailand ram ri hna khi nan ṭih tuk khi keimah pakhat ṭih lo. Ka kal peng nak cu. Ka lei zong hin ka va leng lamang cu Thailand le khin. Khat le bang cu Thailand khin ka hawipa hin kal le Thailand ram ri thaw zong kan thei le zu kan ri tuk le bus mong pawl nih tho tho kan ti cu. Cu bak cu varal pet ding kan si cang le an hawi dang an ṭih tuk mi ah khan Malay holh cu ka thiam tuk cu Malay nu pahnih fa a neimi kha kal di tim ve. Zeitin nan ti lai ka ti varal kan leng lai an ti. Eh kan kal ti lai kan kal ti lai van kan hngak ta ka ti le en ti. Kan kal le palik nih kan chawnh le Malay in kan rel le avaral ah neih khalap caan khuadei kan kai ko ka hawipa he. A thaizing ah ka lu kai met angki banian ka ei. Bangkok hrawng Hatzai hrawng khi passport zong ka nei lo keimah ram bantuk ka tlung ku cu. Ka nu ka chawnh i ka nu Kawlram ah ka hung tlung lai. Bangkok ka phan ka ti. Ka fa zei kan ti hung tlung ta ko ti a ka ṭah hnawh. Ani ka ba kan rawl rak ul cang zuri pa ka fapa hi hong phan ko lai man tlai la ma tlai lo ti ruat cang la chu. Ko tong pong ki Laimi vialte an tlaih dih na Kawl min tlaih dih na chu zong chu dih nak cu ka khen ang ki binian kai ei mit hmai kai bai ka hawipa he bus ka chung a zu ni chia rih. Palik pasi hno ti bak an kan zoh tlai ding zong kan rel lu cu. Kawhtawng ah rosung nih an in zoh lai hi Kawlram minister an in theih kim hmanh in tlaih colh lai. Zu ka ri peng palik thokhan sa hong ka lak piak ka ti le a ka lak piak. Dawai ka phak ah tinbaw ka ṭum ah ralkap bo thupa nih a lang bak ah ka hong hong a ka ti le zeithla na neih mi si ka ram mi na si lo khi tale ram mi na si a ka ti. Ti awk zong ka thei fawn lo. Ze thokhan sa cu ka pia le hi bantuk zim an hi pa hi khayi tuala khun kan pe lo tiah ca ṭial min thut. Ka thei lo kai ka san hoi cu. Tua ko lo dawai hrawng hrang an hei stick ning lawa ka pawl mu. Amat pungti na fiang lo mi zong an ṭhum hna. Amat pungti na cin mi zong ṭhum hna. Cu ahcun ese bang ka ṭhu ko. Ka pawng ah Kawl nu ai dawh taktak mi le a fanu an ṭhu ve. A fanu te kan i dai lengmang. Palik hi an ra le kanmah pathum kha check ding hrim ah kan rel lo. A dang vialte check dih hna cu. Cucu keimah thil ti khawhnak rel cu. Ka nu nih Thlantlang khua thi dengmang thla rak ka campiak. Ka fapa zuri pa hong tlung lio Bawipa. Nangmah nih lam van hruai ko law ti. Nupi Rengkun ah zan tim ah ka va phan. Ka nu he kan van i tong le ka nu he cun kan i kup. Ka fa na hong phan cang maw ti. A van ka chimmi cu kan inn pawng te nu fel tuk um le a um le kan ṭhit kan mah hi an duh hnga dek maw ti ka nu ceih ceih lah. Zu ka ding tuah ka duh la lo kha bantuk fel pawl a nga lo nga lo ka ti so. Thla kan cam piak peng ko le aw thei khi mu Pathian nih a tuah khawh ko ti. Na zurit bu zong hin thla cam pah ve tuah ti. Ka nu hi ka hlen le ti. Thlantlang ka tlun nungah ka leng le zan tim zing pe le pakhat na ka leng cu ka hong lawi cu ka nu nih it lo te rak ha peng nu le pa dawtnak ah amak tuk ka ti. Ka nu nih khoi thlan na le na van ka ti le chaklei sang ah ka ti thin hang tuk thlanglei sang ka ti thin hang tuk a thluak ka tlaih cang le atu kan nu khi a duh tuk cu kan nu nih aw ka nu nih a hnu ah cun khoika a pingpi ka len zong khin ka hong lawi khin khoi thlan na len ti le kan hlon tawi khi kan nu khi ka leng ka ti ai nuam tuk cu kan rak hrol khun cu ka nupi nih mitthli tlan CCOC rak ṭuan i rak ṭuan i thaba rak ṭuan i thla rak cammi cu pafel bak rak hal sinain a pekmi pa cu keimah milukhuai hmang pa zuri zungzal mi pek ko. Kan i um thaizing bakin Malaysia kan kal. Minung 23 nih an ka zulh 99 khan. Bangkok tawng lei khin ka van kalpi hna le ka hawile pawl ka van au hna le ka khin kan van lut Malaysia. Bangkok hrawng a ka zoh Rengkun hrawng a ka zoh tikah ka le tuk ka hrol tuk a khuaruahhar cang. Zu ka ding lawi zong ka thei ti lo. A khuaruahhar tuk. Ka nupi nih thla cammi cu Bawipa ka va hong ka thlen piak ko. Kan halmi cu sui ngun rumnak si lo. Ka va he ka thlen piak ti le a ṭap rul ul. Zeihmanh ka duh lo ti. 2000 ah khan kum khat kan um bakah ka thlunpi kuam lei kal ding ka si le zuri bun kuam ah kal kai thawh. Sual taktak mi thintawi tukmi zong ka si caah ka thintawi ning khur soi cu kan chim hna la mu nupi le na thingten tenglak tuk hmangmi ka si cu ka sual tak ki ma hi. Kan pu sang or te na khin an um le kan nu nih cun Bawipa ka va na ka thlen piak lo cun ka thi lai. Ka zaangfah ko tiah ihkhun tang ka lamh zong an ka lau le ke ka lak ti cu. Cu tiang bak cun thlacam le kuam tikulh bak ah ahohmanh nih cawnpiak lo bakin Bawipa Pathian na um taktak ma um taktak lo. Zu ding lo te um ka duh tuk ve ka si kho ti lo. Crusade ka kai ka piangthar kho lo. Nu le pa ca tun bia ṭha ṭial ka duh ka tuah kho ti lo ka nupi ngei ka chiat cu. Na um taktak ahcun rak ka zaangfah ve law ton kan duh ko ee. Ka khup ka bil le ka ban ka cawi le Bawipa sinah thla ka cam ciammam. A ruang cu ka nu nih a vai ah thlantla khan ni sarih rawl rak ul. Biakinn chungah thla ka cam ti le hi ka han ka khup kai bil ti le ngun chum nu na mit au zo pulpit khi ti bakin aw bantuk ka thei ti cu. Na fapa ruak kuang ai hong mipi khi Bawipa nih a ka hmuhter le na fapa khi vancung pennak a lut cang khi ti bakin Bawipa nih a ka chimh ti cu. Le mah ka kha kuam tikul ka kal lai zong ka nu nih atu nai thlen lo zongah aw ka fa lam ah nai thleng ti la ka ti cu. Khua ka ruahmi cu ah ka nu hi ah lam ah zin ka thleng khawh la ka ti cu. Cu bak cu kuam tikul ah nu le le nupi le thlacamnak a power a ṭhawn khawh ning hi. Kuam tikul ah kai thleng le hi bantuk ka van phak American ah Pathian rian kan van ṭuan tikah kan sifak tuk le kan nu nih timi cu ka daw sifah cu ka in khawh ko e sifak fa kan si le nangmah pe nai thleng cang cu ti. Bawipa na van ka hman deuh tikah a ka timi cu vawlei cungah hin mu ka dawt ti. Minung an i thleng cio ko nan nangmah bantuk ai thlengmi an tlawm te la ti. Na zia zong cawn awk tlak tiang in na fale na kan zohkhenh ning na nupi na kan dawt ning Pathian nih an hman ning ka zoh tikah hin hi tiang tiang ah zeitik hmanh na phan la timi ka ruat bal lo. Kei ka ruahmi tham cu ti pianthar i mu zudin lo tiang rongrang lawng kan si te lai tiah ka ruah ti cu na mitthli na philh maw? Siamanu khan ni thla rak kan campiak le hotel ah ka nupi khai tin ti na nungak dawh lio i kum li chung temtuarnak Pathian rian CCOC na rak ṭuan mi kha atu hin thluachuah hram hmuh nan i thok cang hi ti. Kei zong ka Bawipa nih khuaruahhar an hman lai caah hawi dang evangelist cu mi an zul tawn nang hohmanh na zul lai lo ti cu. Prophet Paul nih bia in ka phuan piak mi a tling taktak aw. Bawipa nih a tuah mi tam tuk. Le atu ah cun kan nu zong cu ka capo le mu na duh cu a tling cang maw? Falam i khubili thla na cam mi tling cang maw ka ti. Zei can ah dah a tlin ka ti tikah kum sarih kum riat kum kua kum hra rau e a ka ti cang cu kha. Mitthli tla thla nan cam mi Bawipa nih theih lomi ni lo. Na zia ṭhin dih law Bawipa sin ah thla cam ro. America in to ka naupa Van Thang zuri pa a sual taktak mi nu le pa hrem mi kan sil zong a pawng viar tu pa hi kan inn zong a bo di a nupi zong a fale zong thing te na tu mi pa hi America na hin ni hlei li voi khat ka ul piak ni sari voi ni ka ul piak i Thlantlang khua bawipa nih thlen ka cu tuk atu khi a piang thar le zu zong ding lo kuak zong zu lo bakin bawipa nih a tuah cang tuk cu tluk cun rawl ṭha phau re ṭhawng cu zuri an i thleng thinlung tlang sa vialte an cim dih khakha kan hnung a hmailei kan hon nolh tikah khan rawl kong zong minung nan tlin tikah special kan cawng ṭhan lai cu tluk cun rawl power zong he ṭhawng cu kan nu cu atu ah hin ka duh a tling tuk cang ee ka halmi bak cu nangmah hin a si ngaihthiam nun na nei toidor nun na nei ti cang cu kha fale ca tuanbia ṭha ṭial tu nupi le ca thin hnem tu na si nangmah bantuk hi nan tlawm ti lai ti cu misual pa he bantuk tu nan ni le bang cu tuah u ca mifim mi lawng te cathiam mi lawng te keimah nak mi ṭha lawng te tuah hmanh keimah santlai lo pa hi hi babai nih ka tuah cu vancung pennak hi Jerusalem in ai thok lo cawinak Bethlehem in ai thok kan nu zong ka timi cu ka dawt ve mu vancung pennak hi mirum in ai thok lo American ah two bedroom thonghau ka hlan mi tin to ko American ah vancung pennak au chim si Kawlram ah siavan ramuk nih chim ke nih kan ka chim adang kan nau le kan bawmtu in hong chuah pa cu ma Bawipa nih kan zaangfah vancung pennak pem ahcun mu kan phungchim ngeih duhmi hmanh ai thleng cang kan ka ning ai thleng kan zia vialte ai thleng dih phungchim ngeih kan duh hmanh ai thleng ka ti cu hmuhning ai thleng vawlei kan thlaih chin ai thleng Bawipa nih vancung kutka on thluachuah lut cang cu Pathian ca sian lomi kan nei ti lo Pathian kan ca sian lomi nei ve ti lo alu Pathian ca kan sian nih Pathian kan ca sian peng ve a le pengmi a dong kho lomi thluachuah hmuhnak si cu kha hika zawn ah hin hmailei ka rat tik kan cawn ṭhan lai i Khrihfabu a dawmi pa nih Khrihfabu chungah ṭhatlonak pakhat tuah duh lo nupi a dawmi pa nih a nupi ngaihchiatter zeitik hmanh a siang bal lo va a dawmi pa nih a va cungah ṭhatlonak pakhat tuah duh lo kan i dawtnak hi thil tinak a langmi dawtnak si dawtnak kong kan cawn te lai Kan i dawtmi hi taksa sinak sawh kan i daw caw. Pathian cu dawtnak a si, dawtnak cu Pathian. Cu dawtnak cun i daw a kan timi si caw. I ngaithiam u a ti cu. Dawtnak cu zeizong vialte i rem ṭhipṭhep tein a funtomtu si ti. Na nupi a ngaihchiat na sian lengmang mi cu na dawt lo pei si cu. Na va ngaihchiat na chiat lengmang termi cu na dawt lo pei si cu. A palnak na ngaihthiam lo mi cu na dawt lo tuk bia pei si cu. I ngaihthiam ahcun i ti sual a dai dih. Khrih nih an pekmi hna daihnak kha nan lung chungah biaceihtu a ser u law. Zeicahtiah hi daihnak hmuh awkah hin Pathian nih pumkhat chung i um awkah an kawh hna, cun lunglawmhnak in khat u ti. Ngei mi huatmi neih lo, mi cung i lungfahnak neih lo, lungthin thian, thinlung thlarau a dam i uah lo, zertian lo, ah a nomh ning hi kuak zuk lo, zudin lo, khai hmawm lo, Bible carel thlacam, ah van si ko mi cu, vancung si ko mi cu. Vancung na pennak tlun bantuk vawlei na pennak tlung seh ti kha Bawipa nih. Nangmah an dawmi lawng kan i dawt hna cun zeidah dah thluachuah hmuh naa ruah ti. Luke a ngan paruk me 32 ah. Nangmah an dawmi lawng kan i dawt hna zei ruang dah thluachuah hmuh naa ruah. Misual mi hna man nih anmah a dawtu hna cu an dawt ve ko ṭung hna ti. Na nupi a ṭhat deuh lawng maw na dawt lai? Na va ṭhat deuh lawng maw na dawt lai? Na pastor ṭhat deuh lawng maw na dawt lai? Khrihfabu pakhat ah an pastor nih an ka chimh ning te ah bylaw maw constitution dek a lungtling lomi a remh sual in ti cu American ah hin aw a remh tikah aw Khrihfa pa 12 nih an theih an theih le Khrihfa upa nih thlathum bak an bar pulpit lam hlah sin ti. Pastor nih khan nupi fa nei chungkhat tampi nei ve. An Khrihfabu i cheu dih ai ti an buai dih. Kei nih ka timi cu aw vancung pennak an va pem lo dah. An pastor nih a ṭhatnak rel cawk lo, a khat a tam tuk. Cu a palhnak pakhat cu man ngaihthiam khawh lo. E zapa na ngaihthiam na palh sual mu kan in ngaihthiam. Ho nih thei hna la Pathian nih theih za ko. Hi cu na palh sual mi si kan in ngaihthiam ti hna selaw a dai bak la cu. Ani a palh ning in dan an tat ciam le an Khrihfabu cu a cheu bu in chuak. Khrihfabu nih thil survor thiam lo ma le khu timi mah kha si cu. Thluachuah umnak hi dawh kan theih ko lo cu. Pastor nih a ṭhatnak rel cawk lo kha an phil piak le a palhnak ai kingking. Cu bantuk cu Satan lungput cu. Va le ṭhatnak vialte phil dih i palhnak i cinken zungzal. Nupi le thlumalnak ṭhatnak a kan dawtnak phil dih i an palhnak dantat. Satan lungput cu bantuk ngah bal lo te. Nangmah an dawmi lawng na dawtnak zei ruang na thluachuah mu na ruah. A kan daw lomi dawt cu mu a ze thluachuah ngan tuah ngan tuk. Mi palnak a lian lian ngaihthiam cu mu thluachuah ngan tuk si na thei lo maw? Hallelujah lawng zat ṭung lo e, lam le kui lawng zat ṭung lo e. Nan cung i ṭhatnak a tuahmi cung lawng i ṭhatnak na tuah ve ahcun zeicahdah thluachuah mu naa ruah ti cang cu. Jesuh cawnpiaknak si. Peter kuat khat a ngan pathum a hme pariat ah ka chim duhmi cu ruahnak khat le lungthin khat in um u law u, uh, u le nau bantukin i daw u law ti pakhat le pakhat i zaangfah u law toidor tein um u. Ṭhatlonak kha ṭhatlonak lehrul hlah u, volpamnak kha volpamnak lehrul fawn hlah u. Na nupi nih a palh sual, a palh ning tein na lehrul ahcun Satan ai lawm tuk lai. Volpamnak an lehrul lai kon awnem aw ṭhan lehrul law thluachuah kan pek hna lai. A tangah zoh ca. Volpamnak kha volpamnak in lehrul fawn hlah u. Thluachuah peknak tu in lehrul hna u ti. A ze Bible hi tuak hmanh. Sui le ngun diamond nakin in ṭha deuh lo maw? Peter kuat khat a ngan pathum a hme pariat pakua. Na nupi a pal lo ngaihthiam hau lo. Na pastor a pal lo ngaihthiam hau lo. Na member a pal lo ngaihthiam hau lo. A palmi kha ngaihthiam haumi cu kan si cu an si cu. Hi bantukin Pathian bia pem tu a si lo. Khrihfabu hi zeitluk in dah dam lai? Thlacam deuh selaw, Bible rel deuh selaw, ngaihthiam nun toidor nun kawl selaw, a kan daw lomi daw hna seh, zeitluk in dah thluachuah kan hmuh lai? Keimah cawnpiaknak si lo Bible, Bible. Voikhat phung ka chim ah hin kei cu phungchim ka thiam lo tuk lo. Hawi dang evangelist cu phungchim an thiam tuk Bawipa na zaangfah na le Bible tlang li ngan chim nazi pali chung zong sermon ko kha bantuk ka thiam lo. Voikhat ka sa phung ka chim an hika hin sala an thu i tial cawk lo in an kah ko cu ka khin. Kei cu phungchim ka thiam lo cu. Atu kan pa thimi abor pa abo abor pa kan timi kha kha i lungbiak in i chairman zong a rak hluan tawnmi kha a thi la ka hin ka hin cancer a thi kha mu ka kha an inn ah zan hnih te crusade ka tuah i ka fa sia chung nangmah bantuk thawngṭha chimmi hi ka hmu kho te hna hnga maw tiah ka ti i nangmah hi kan hmuh Bible tlawmpal na rel hrilhfiah tlawmpal ti na tuah Hihi pei kan herh tukmi si cu. Hakha lungbiakinn khi a satu pawl zong kanmah kan si i pastor zong khi kanmah nih he tiah kan kawlmi hna an si i ka rak tlung lai na rak tlung ve lai i pastor vialte ka hngih hna lai lungbiakinn ah atu thawngṭha na chimmi vialte na kan chim lai ti zarkhat chung khrufai ka tuan ah hung kai ve cu kai lawm tuk ka pa kai lawm tuk ee ka ti amah belte vanchiat ah cancer zawtnak rak nei i a dam kho ding rak si ti lo thla zong ka campiak cuahmah nain Bawipa nih ri khiam in kan luan kho lo a kan thih tak le hika dalat an hong vui kha mu le kha kai pholawtnak si lo mu kai pholawtnak si lo kai lawmhnak tu ka chimmi si mi a palhmi ngaihthiam cu thluachuah um tuk cu mi mi nih a palh tikah a palh ning na lehrul lai lo thluachuah hmuhnak na lehrul lai ti na nupi a palh tikah a palh ning na lehrul lai lo dawtnak na lehrul lai ti Keimah cawnpiaknak si lo. Thluachuahnak kan pek hna lai. Cuti nan tuah ahcun thluachuahnak kan pek hna lai ti. Hngalh a duhmi nih cun a palh tikah na palh tiah chimhmi kha a duh ti. Phungthluk bia ngan 12 relnak pakhat ah mifim kan timi hna le mi nih upatmi hna cu kan nupi le nih kan pa kha zawn ahcun na palh ti aw ka palh sual ka ngaithiam an ti khawh. Ka theih ve ko ka palh ka theih ko ti pawl kha hruh si. Kan nu na palh sual ti aw ka palh sual cu mifim rian si ti. Hngalh a duhmi fim a duhmi nih cun a palh tikah na palh tiah chimmi kha a duh ee ti. Palhnak chim huat cu hruh bak si ti hi. Kan palh na riureu i kan pa na palh ti zong i duh lo. Kan nu na palh ti zong i duh lo hruh a ti hi. Mi hi ṭhatlonak nih a fehter kho lo. Sihmanhsehlaw miṭha mi hna hram cu ṭhial khawh lomi hram a si ee. Ngaihthiam nun, toidon nun, miding felmi hna hram hi minung menmen nih ṭhial khawh si lo, a fekmi hram a si ee. Ka duh tuk ka kawl bak ve. Ṭhial khawh ti lomi hram a si ti. Mihrut nih cun ka ding tiah a ruat zungzal. Lungthin cheumi a ngaimi cu mifim an si ti. Phungthluk bia ngan 12 me lei ngah. Mihrut nih cun amah lawng miding ai rel i a dang he ding lo rel hna. I o si lungthin cheumi kha aw ti ai lak duhmi kha mifim an si ti. Mihrut thinlung cu ai hngal zau ti. Zeitluk kun biara na thiam zongah scientist bantuk na si zongah Bible nih cun thinhan a thinhan ing mui lang awi lang kun lang ahcun mihrut a ti. Mihrut thinlung cu ai hngal zau ti. Hmuh khawh colh si ti. Mifim mi cu Bible ka hon tik nawl ah kan cawng te lai. Mifim mi nih cun thil kha a lung chungah aa aa chiah hna ti. A herh taktak lo a langhter hna lo ti. Mifim mi nih mu. Mifim cu a chimmi bia nih a cawi ti cu. Bia an chim tikah mi nih an upat chin lengmang hna. Asinain mihrut cu amah a chimmi bia tangah thlak ti cu kan cawn te dingmi pawl kha ka van chim cia chung mu. Mihrut thinhun cu ai hngal zau ti. Sihmanhsehlaw mifim mi nih cun sersernak kha zeirel lo um tak men ko e. Bawipa ṭihmi mifim nih. Kan kong kan kan ceih, kan i theih tuk dawtu kan nei cio. Kan um lo kar te hna he a kan ṭhuat. A kan dawtu nih a kan chim nih kan let hna maw nemam an kan hmu hmanh a kan zoh ngam ṭung lo. Kana pawl kha. Kan ngaihthiam ko hna cu teh. Cu ruang cun pei Bawipa nih a kan zaangfah cu. Thluachuah rel cawk lo in mu. Mi nih sihmanhsehlaw mifim nih cun serhsatnak kha zeirel lo tein umtak men ko e ti. Huatnak nih remlonak a thawhter, sihmanhsehlaw dawtnak nih cun tisualnak vialte a khuh dih ti. Phungthluk bia ngan pahra relnak 12 ah i remlonak i tisual lengmangnak nih hin a buaibaiter i sihmanhsehlaw dawtnak nih cun rak i sitthiatnak vialte kha a daihter dih ṭhan e. Thil vialte rem ṭhipṭhep tein a ser ṭhan ti. Kan chung i ummi dawtnak kan van man tikah a buai ciami vialte kha rem tein umter ṭhan dih ti. Mi thinlung a fakmi zong a damter dih ti. Le chimhhrinnak a ngaimi paoh cu a nung lai. Sihmanhsehlaw ka palh ti a duh lomi cu lamping ah a pial a pial a kal ti. Chimhhrinnak a ngaimi cu mifim an si. Ka palh ti duh lomi cu lamping ah na kal cang ti Bible nih a kan cawnpiak. Ka dawtmi ka u le ka nau hna, mah hi philh hlah u. Ahohmanh biatheih duhnak lei ah cun a khulrangmi si u law, biachimnak lei le thinhunnak lei ah cun a khur a nuarmi si u ti. Jeim a ngan pakhat mi lei kua. Bia theihnak lei cun na khulrang ko. Biachimnak lei le thinhunnak lei ah cun a khul a nuarmi nan si lai ti. Minung thinhunnak nih Pathian tinhmi dinnak a chuahter kho lo ti. Na thinhun lengmang mi cu nangmah lamah na thong nai thlak si cu. Na tuahser ṭhalomi cu na thluachuah nai phit. Cu ruangah minung thinhunnak nih hin Pathian tinhmi thluachuah dinnak a chuahter kho bal lo ti. Rawhralnak lawnglawng chuak ti. Cucaah a bia kan theih poah a za tiah nanmah le nanmah leng hlah u. A bia nan theihmi cu practical in a tuah bak in tuah ti. Tuzan ah mi ngaihthiam kong a kan cawnpiak le a ṭha ngai timi thluachuah kan cawn lai maw? Nemam nemam. A rau lai lo, a rau lai lo. Thaizing kip tuan na fapa kha ngaihthiam hau Bawipa nih tuah lai. Na ngaihthiam lo caan puai na sung. Na nupi ngaihthiam hau tuah lai, na pommi nupi kha ngaihthiam hau tuah lai. Na ngaihthiam lo caan puai na sung. Na va ngaihthiam hau tuah lai, na ngaihthiam lo caan puai na sung. Na van tei tikah zumhnak le na level hong sang thluahmah cang lai. Tang sri on lo tang kai khawh si lo a ngah lo te. A bia theih hi thluachuah muhnak si lo. Theihnak in theih kha a ṭha tuk. Kan theihmi i nunpi kha Bawipa nih a kan fialmi si. Cucaah Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha taktak in na nunnak cu khat lai. Cucu Pathian sunparnak le thangṭhatnak caah si lai. Philippi ngan pakhat meli khat ah Sapa na kan cawnpiakmi har tuk nan ti le har bakmi si cu. Kei cawnpiaknak kan in harmi lawng te si dih. A fawimi um lo. Thluachuah timi fawi tein co khawh si lo. Cucaah hi kan zei ti Thiang Thlarau bawmh na hal peng lai Bawipa. Mi ngaihthiam ding na neih tikah a ngaihthiam hi Bawipa ka ngaithiam kho lo caah hong ka bawm law ka chungah thazaang rak ka pe. Ka ngaihthiam ko nakhnga Thiang Thlarau rak ka bawm Bawipa bawmh hal. Bawipa caah thuah kho lo mi lo. Kan pe ti hi Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha taktak na nunnak khat lai cu Pathian sunparnak caah. E a dih pa cu ai thleng bak. Khrihfa pa mi lungfahter a duh lo. Awhrang rak chim tawnmi chim a duh ti lo. Thin tawimi tawi duh ti lo. Khuaruahhar ai thleng. Na thlachuan zoh lai, na nun zoh lai. Nangmah bantuk si din duh ko lai cu kha. Kan lungput ṭha lomi nih thong a kan thlak dih. Cucaah cun mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah vancung pennak nan mah ta si ti. Zeitluk in dah zumtu pawl kan chambau. Kan piangthar maw thar e? Ngaihthiam nun kan nei maw nei hlah. Em dit au cu mi zong ngaihthiam nun nei mi American ah ka hmu mi num hua lo. Tlawm ti lo si. Pastor zong cu ṭhiamṭhiam. A lammi vialte zong cu ṭhiamṭhiam. Vancung pennak kan pemh lo. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi biapi deuh in ruat law thil dang vialte a dih kho lomi vialte pek nan si lai ti. Cucaah Paul nih cuti ka ngaihthiam cu Satan nih kan tei sual hlah seh ti ka duh caah a si. Zeicahtiah Satan thil ti ning cu fiang tein hngalh ko ti. Nu le va ai dawmi zong buaiter sikter, ṭhenter. Balcarel huammi zong huam loter. Khrihfabu buaiter, cucu a rian hrang cem si cu. A busy peng. Thlacam i na busy ve lo ahcun Bible carel na busy ve lo ahcun nun cawnnak na busy ve lo ahcun Satan an tei lai, an luh hnawh lai. Satan cu mu Jesuh man pe kal hnawh ngam cu. David zong pe kal hnawh ngam cu. Pastor a hual na lo, evangelist an hual lo. Pathian ah na busy peng ve lo ahcun Satan in tei lai. Bible carel na thok lai, thlacam na thok lai. Chungkhar pumnak tuah kan thok cang lai. Ngaihthiam nun kan kawl cang lai. Ngaihthiam nun nih cian homan kan chuak lo. Bible carel huam cia zong kan chuak fawn lo. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh.